Kukuko nongu ye Alhou launo küsümi shike. Ikemu itehi ye, pano timi shiaji pu akeu pithive tsükeu lono, Alhou no, nongu pesü pa shou noqo shive sake. Tishanguno, nongu pelo akimithe, mütsümishei, eno tukutie kahano, pazlo saghini ke. Ikemu nongu ye aküpülü no abo kha kumto shou, mto toi, maye sake. Nongu no atsa kiviu chulpüzü, lajupu, tsükeu lono, ikhevipu kumoe. Atsa kiviu, tipau huye, aye kha kümtsü ashishuwae. Alhou she! Alhou shilvekimi kümtsü Ampeu no kümghatsüpini. Alhou shikimthi, isina ado kivi po pesü ningu kümghatsüpüsü, ado kusholo ningu küsü kiketoi, ina khetsala kivi po pesü ningu kümghatsülo. Küpülü kivi, kije lo kilva kina, Alhou no kümtsü kümghatsüpini. Alhou shikimthi, new years, ni kijeu, eno tak ili küpülü kivimi kije ikva kina, Alhou no kümtsü kümghatsüpini. Sülimla, Ampeu Alhou pesü, ningu shilvekeu, Ampeu lhotsüni pungu pini akeu lo, alo kivi hipau gholo sükulumi kümtsü kümghakeu shilvene. Süna ningu kümtsü khabüzü, hukuthu kighini lakhi shilve baghi ke. O pela eno pela kha akeu pebüzü, alo kivi shi, Ampeu lhotsüni pungu pini akeu hipau lo sülve ke, Ampeu o shikimthe ipi pini shiani. Eno, khualana, oküxü lo, timi kipimi khitsümlo no cheghi aye, ishi, Ampeu lhotsüni pungu pini akeu hipau vecheno timi kipimi khitsüpeni ke, o pela ghi tishi Alhou vilo inikhupeni shiani. Eno taghi, khualana, amlo küsa, amlo kimela ghi aye süna, Alhou no tipau lono kukho pesüpeni. Khualana küxü lo mgha msheve chekeu aghi aye, Alhou no, kükümgho ghi no khakha vesüpeni, akighini tipau, shisü khape shiani. Süna ningu, alo kivi shi, Alhou shemlau thunike. Alhou ngo akimthe ghi, ningu gholo ngo tsüpeni ke, ningu tipaqo kümtsü sü khaghi chi, inikhuni shiani. Ado kushou no, aküpüghü paqo püghü mshepüsü, inikhusü, ighikeu dolo, Alhou lono tukhoi tsükeu kutomo. Ningu aqo lo pitheno, shikimthi keu tsümasa keu, tsümasa keu pu kutomo ani, ikemu tipaqo kümtsü pikhamlai. Ihi, ighini kesüla. Sülimi, atita alomo kemu kutomo ani ke tipau ghenguno inthalo shitipe. Eno taghi, akiniu shighini hurve kithu. Timi khetoni küthü shou kuhani kemu, timi ampa wo shini ni putho püsü asa hui ithulu ani. Ikeu no ye eno ni ye asa hu tipau lo. Ithulu kemu gholo ani kemu kela. Asa hu tipau o shilpo nge Alhou vilo pini shiani. Ighono ani shighi. Timi khami khula kesü pesü khile tsiki thiu no, khami no o kükümgha tipau küsave, cheve püsü, luvetsü püsü. Timi, khu yumla khula kesü tsaki no tipau ye pau shimla vekeu piye ke. Tipaqo hu, kümsü kutoju pe shiani. Püsü Israel, akini hipaqo ye, ado kutomo no mkhu kepu shiani kemu, tipau station mkhu kepu shiani kemu, ado kha kemu no, hu kha kemu no hipaqo kümtsü pe kha vekeu. Shini unikhunge, ina veke toi kutomo khaye, ikemu tipaqo kümtsü pamla ke, akimi ja khoto küthü, sülim tita kha khitsüpeni ke, ningu no tishi unikhuni, ningu ni kha kemu khamni kina asa hu chimne shanke, asa hu tipau, o shimo vena sake, o shimo vena sake, ningu asa hu tipau, o shilunke, o shilunke kuni, ene bona khoto shighi, o ghinu kükümgha kuto pe pass keu, kutami shive puno ye chikepu shakepu kave keu, shive amo kemu la, Alhou vilo tiri pini shiani. Isina, ningu hukuthu kini no hipaqo kümtsü sü khaghi chi, inikhulveni ke, ningu kümtsü aqo kini shine. Apu Alhou, hoji sheno shikimthi ani. Atsali kivi, aza kivi. Hipaqo kümtsü sü, ningu kümtsü sü. Alo kivi kijelono. Ningu kilono kishi. Alo kivi kijelono. Ai, shi, alo shi. Alo kivi hipaqo kümtsü sü. Ningu kümtsü sü. Sümi, kichidi ke ichehi, Ampeu Jisü, aphi ke hipau lo ihi kukuko gha kelo. Kümtsü, chipü jena ni jemki pe khitsini kamla ikhol pe ke Ampeu no chultsala kunga tsüpenyu. Eno ye küxü lo kukhope mla ke kakhipe mla ke aghi kukuko kümtsü lono. Ni küxü kukhope kakhipe tsüpeni ke, ola la ju künchipe keu, Alhou no chultsüpeni. Tighenguno Alhou ningu ithulu sa kipu keu aghi keno, Alhou no ningu lo keu kile kümtsü tipau gha pesü ikhol pe kelo kümgha tsüpeni. Itehi ningu kümla kuhu tsüni ke, o nga kimthe ghilo, o kusane, Ampeu. Nono ighi ningu sa kipeu shitsüpeni ke, tokulu Jisü kimiye no khunju ikhane. Amen. Aküpüghü la number akiniu lakhi toi aqo le Jubilee mpe alikikihi akhe kuthono lhota chepiti. Choir qo atsüghü stanza pheve pu aki lono ningu no aqo no puthono chipinge tighenguno kimiye no choir pala sa phetsüpeni atupesü nongu tsani. Kümtsü kavni aküpüghü aküthü lakhi toi Easter kighini Inoli Khesheli Sümi, former Women Secretary, ado pesü otsani. Akiqheu lono Ampeu Alhou tsüluani. Ningu kümtsü no khelo püzü no ghi inkhu cheke toi atsala hipau kama pesü no ningu tsü. Ningu kije hina akimthe ki hipau lo ighiva kena kümtsü kümgha keu ke ipi ina kümsülu ena Alhou je lono piluani. Ina akighini shini ikemu ghono amen shive kena tipau thikhau. Ningu kümtsü alokivi tipau küsaje ghi. Alhou no ningu kümgha tsükeu, lakhi no lakhi lau tsükile ghi, ou ajou eno ou piu iqa kiqo lau, Jubilee mpe lo kivi kükümgha küsaje ani ipi chipeghi ningu au küküsükile keu shini, kemu ina akighini shepani. Alhou she, Alhou she, Alhou she, akiqheu akiviu Jisü oje shekhena shikimithi keu tsülani, o kikimiye o kükümgha nono ningu lau kümgha tsükeu pinke pikha kümlai. Atsala kivi, atükhü do kivi, asüche do kivi kümgha pesü ningu tsüke, ningu ye kiu kea, ningu ye kiu mkumoye o kizüla, ikemu nono. Amlo me amlo küsa dolono, ningu sasü, ishi kümsü pula ke toi atsala hipau kusholupe. Ampe hipau süche dologhi, ninguno kimiye chekemi, ninguno küpü chekemi, mkutomo kühavai. Ikemu akithi küqakumlo ena aveksa dolono, ishi nono ningu küxü püxüpe pa tsükeu, kükümgha kije tingna alau keu ankea. O Ilhou, ninguno kümsü pulo püzünü atsala hipau pesü ningu ushitsülo, pi ninguno khuke. Noye ningu khuke njipau, chultsü püzünü ghi ishi ningu pelana. Alo kivi kije lana, akhaina hipau lo ighina. Akhila pa hipau lo ighi püzünü. Lakhina lakhila. Alo kivi küsaje lupe. Timi kutomo no asüche do hipau pano ushimsham ichimla va mpe Jisü. Nono itheni. O Ilhou, ni khilemu ningu khivetsü chemu. Ni sümishiya, akümza pulo nono kimiye ghike, eno noye kimiye aphi, eno noye kümghatsüni shani, ikemu ninguno, ningu kutoku chikumono, o kükümgha tipau ghi vepu vezüve ke kutomo shighivai. Ningu kümtsü kipimi khitsülo. Aküpü küxü laghi lo ishi ni totimiqo no ampe lhotsüni pungu hipau. Pinlanke mpe Jisü. Ampe kihiu jana paye ningu ye. Aküpü küxü lo alau hingno akumto shi kuviaghi kepu shivai. Ikemu. Ekiu no kela mthana. Ningu ithula kikhina ningu ithula kichejum la püzünü ghi. Timi cheju acheni, timi ju achengena oi, tighenguno ningu ye azu hawa la moi. Ikemu ina pulani, ampe hipau tolu keu vecheno, ni shayeghi azu hawa lenke pi ina pulu ani, ena o kikimiye o kükümgha lashe tipau ningu la khakhitsülo. O Ilhou, nono kimiye kütsüda nisha yena kha keu süche dolo ningu nhezü isikeu ye olkhi kehu. Ningu nhezü isilo, impe Jisü. Ni sümqo pelana akithi züghü lakhi hutoi vete kevilo. Akithi züghü tipau ye. Paye akümla kivi akümla timi no kümghatsü keu, tugha kümtsü mighelu cheni, ikemu palau no keu muqoi pechemo keu. Akithi züghü shamo kemu kea, nisha ye qo ye mpilo. Kimiye kütsülo. Ningu pelana ghi, Nile gho kitoi shilupelo. Lo khajeli kümtsü no agho kitipau lo ye, aluvi cheni, impeo. Kimiye kütsülo, nisha ye qo pelana Nile gho kitoi shilupelo. O kükümgha ighili keu tipau kugha pesü no, ni likhi no tsüqhüpe ngove pe kevilo, ikemu. Aqo aho akha la tipau küsaje pulupelo. Eno ningu dolo kikimiye tipau, alo pe khowolupelo ilo. Nono ni sülimqo. Aghungu küxü lo alau azu hawolupelo. Ojukughu ghenguno xülupelo. Ilhou. Küla küshiniu shilupelo. Ilhou. Ni sülimqo pelana aju kivi akughe kivi nono kümghatsü keu tipau kugha pesü no. Ashilaghi lono zümoni ikemu. O ghenguno juvi keu totimi lakhi shilupelo. O ghenguno aje kipimi totimi lakhi shilupelo. Shiye juju aje shilupelo Ilhou. Nono kümghatsü keu tipau ye, khilemu ni pelana. Ye, pejuso, ki pesü ngo ve pe kevilo, kemu. Ni pelo no timi no kani mla kemu sasü küsa jolu pelo lo. Ayeghi hipau lo ye pejuso. Shi küpüsa kutomo anke, kemu shi küpüsa tipaqo pelo no ningu shi püsa ve pe kevilo. O kukuju pe kuju kutomo ani kemu ningu pelo no ghi ti thekhl pe kepu kakumto kapesü no ningu tsülo. Ningu pelo no ghi apiti kivi lakhi hutoi, ato akutho kümtsü ye pulu pelo, yisülu pelo. O impe lo, lozü nipungu impe hipa ye kümsa kumoe. Ampe hipa ye ningu kümtsü ghenguno kümgha keu mpe. Aza no qo kutomo no totimi qo kutomo no kani mla mpe hipau ye. Eno Jubilee mpe hipau ye ningu ghenguno kümgha keu mpe shitsülo pi khuvai. Eno nono tipau kikhala no ningu kümgha tsa anke, pini ye keghono pukhu kibe pulu kibe kije shani. Tighenguno ningu pelo no ye kükümgha tipau pesü no. Oju küvü ghenguno pe khowok tel pelo lo. Sagi phem kivimi pegül pelo. Eno kati pejusü. Sim juaje. Khalütsüni shi. Aye pula kitoi akha kümtsü vül pelo. Ningu pelo no ghi sim yu ghenguno. Aju aje ashighi. Ata akutho kümtsü. Oju küvü pe phel pelo. Khije hile hile ighiva, eno khije hile hile ighimla va kena. Kümtsü lo kükümgha mighel pelo. Ningu kho pelo no me abo kümsa shibo ve pe kevilo impe lo. Nono kükümgha khakhitsüni shi akeu tipaniu kümtsü pelo no ighil pelo. Asü de hipaqo ikhilemo, itechile ighimo nanye lo. Ningu no khunje keu atsala hipau lono, hipau lono asha khacha noe, pejuso to no khu pelo no mu. Eni ni kümsa wocha ke, pi tipau kümsü pe kevi, ikemu. Akhila ka hipau ye nono o kükümgha, tsütsüghu toi ipüghütsa keu tipau ningu kümtsü no kuchul pelo, ilo. O kükümgha züqo tipau ningu lolo sütsülo. Eno ningu pelo no ghi. Aküxü lo, akijivile impe lhono ishi. Ni kümgha tsü ke, pi ningu pelo no ghi amlo ki khi xül pelo lho. Ighi kela ye kümsa ighi pinamu, wo kela ye kümtsü no. Kükümgha khapüsü wono, apha ina lo, eno ighimla ve kimi küsami kushumi, eno küsami pani, eno ashulukumi apolomi, kümtsü lo küsaje no, ni simi qoghi, itaghi kükümgha keu shiya shi, akhana ni shiya, mine keu shiya shi lupe kepu shi, nono ningu kümtsü kümgha tsü, eno ni simi totimi qo pelo no, kile kile chepnam sim totimi ye angagha kimi totimi kepi, khawol pe kepu shi nono ningu kümtsü sho kümgha tsü lo pi, ipu Alhou jela no kükümgha khulve ani. Amen. Ithiye, alo kivisa, Inopkhai Sumi, Advisor, Food and Civil Supplies, LMNCB Texas, Nagaland. Ado pesü nikjo tsani, eno pashala, inakhi, ningu kusike tui, ningu kikami ho president ighanke ngono, paka ado kami luspenke, ado pesü okjo tsani, okjo pela kipasake luspenke, shikimti. Sükümsa, eno akikihu, atughu shikhape, ningu kümtsü khakulu, ningu peu Jisü kizüla pai khitsani. Ningu no kumoke, Alhou no, nongu pelo ishi, alo aghipe, ipu ishi kuhoi ghilo aghipe. Ipeleghi vekha vegha pe mopu, nongu gholo ighilupeke, Alhou paghi shikimthi ve ani. Isina, niqo nyolo, alakha Ampeu, shitsakeu ninga Vishali H, Coordinator, Department of Women Ministry, akheu ninga Ilikai Associate Pastor, Tsükhomi Baptist Church, okono, ado kivi tsike, okoghi shikimthi. Sülimi totimi, Ampeu 75 ikhilu akeu ye, Alhou mulo kiqipu kije shilu ani. Kuno Alhou mulo kiqi kije shilu ani keno, timiqo ghi mgha ghi masani. Silimi. Iqighi keu lo Alhou ani ke. Keto timiqo iqighi lu ani kemo kea. Alhou sasü iqighi küküsü ani kemo kea. Ampe 75 kuholo akeu ye English zauno matured, laye mishiva kepai. Timi küxü ye ampe 70 ke 80 kela xüpu kaha veni ke. Ampe 75 Jubilee sasü akeu ye ighono kije ke. Ichepu khesheni na anhezü kighighi silimi ghenguno inkhuvetsa. Kümsa shitsü ke. Pa Alhou vilo inkhuve ketoi ishi xükhalo. Ketna iu hukthutsa. Itsa ye amqo kini küthü nongu vilo pinani. Khai hipau ye ipu je thakhu nonu, iza toje nonu ke. Ne ipu iza nonu anpou. Ke ipu no apu no ye miniveni cheni, no ye inamo ilhoveni cheni. Ishi ke no ye ozai ko kolongo ke vele pu. Ina class lakhi la chekeni na iha phove ke hile woi. Ipu ye hile na class lakhi phike. Liz donno. Timi pai qeni, timi ghini shini, ipuno chivile pu angu lakhi iulo khisütsü. Half pant lakhi asübo kile xüve keu underpant ni ghaghi bagholo kila. Ke half pant asübo kile xüve keu nipu nongo gari no iqhoghena ishi. Nkemna aphum no hile iqhoghi pu class lakhi. Ifo kimi, ichije to, apu uto she, kuma gyan gu gani. Tipau hile master sheke ifo ngo, head gamra, veho to agulin kuma, ilkhul shi chenye. A ilkhul shi che choi. Pa asna bep sabe pa khakma singe, ichije to no nu ve pu. A timi ifo lu keke lo bin sha mu ke akhamo chule spu chu shikau ve ji. Choi. Iküxütle ne uthupu ishi. Ipela hile ighilupu. Silim na ampe 75 kuholo akeu lo. Hile ne kipi uthupu. Hile ipela ishi nongu la tsakula mbiwe. Alhou küpüghü timi khetoki. Iza pamno ghamke aphi boye. Iza pamno kono aphi boshi. Ipu ishi. Ina silimi kutomo vilo hile ongimle pa. Simphulo, simghuna la phashe kau ye chum sasü kughunani. Ye chum tikau ye Burma mi lo khava. Keni mlo zdi zghai kha achen thono. Aphu ache kulo kemo. Aphu ghili tikeu. Ghuthu ghipi tikeu ya lo keu ne pi. Akoto shi ninga kahu Chief Engineer, one shi ake ilo ipi ike, one ningane. Simphu cheklo ke malo ke ule ipi, pavle pa. Pa eri pu, atsa ve pu ike ipsa. Eri na ke ushi kungela. Tipaqo no ilo ketsa no ngule pe. Idioto timi tsa pini na. Kipitimi kutomo ighaniwa. Kemu ishe totimi hoho kena. Ikeina. Totimi la tsa athila ki pinshe. Totimi kithi ki kemiye juani shike. Cho. Atsa kijekene. Totimi kithi ki kemiye juani she. Bukhaye English ono senior citizen shiva. Simtsau ye layem shiva. Kena layem shipu silim vile pinisha kiu ye. Kiu kya. Totimi hile haza kini akthaya kane pa new executive secretary vile kiu chiki. Keno ye timpela nono kithi ki ishipu timpela oju pe ani shikeu ophila khapa ani kema kya. Totimi qo. Ineishi totimi timi kile lo erikela. Pana gholaktashi amphukle kakela ajukhui khivi, chehashipe nipiye, ita küsüve na khive. Ke tipaqo ye hukutubo khaqo ke. Ikemu kuno kela pana no totimi qo no tishi kithi kiu keu ju kivi lakhi ani. Ino totimi ithulu chekeqo hami panongu character. Panongu ghola hila ina ishu kela. Totimi na itsaqi kela. Mkhan na amla ina pepu. Amla ina pepu anhemgha ikhilu achi. Amla ina pepu zuna anhemgha shou timi tsa cheni, cheha shou timi tsa cheni. Kithi ki keu ju kivi ye tipaqo ke. Atsa kije ke totimi qo. Nipu nisüno totimi pighi pepe ningu spa itehi pepe hi ningu khipa sa. Kini punisü ye totimi akughupupu, totimi kghapesü akughupu shuna toi pighi chekhe. Ike ine chilu chekeu ibne zana tikhela gha chekeu ye. Mai tehimo gha chekeu ye. Timi shiaye na Sümi ye kithi ki juvi ke ani kucho ke silimi lunishi. Pu silimi luche ke. Hesa kulu milkhiva. Ithu kulu mla kilkhiva pu. Ina pughau khavai. Kaha venkeno. Totimi ami kuchomi ye msakeno. Totimi ami kuchomi ye pana phivilo ungeu ighi keno. Totimi ami kuchomi ye ju khemla keno. Ike, Sümi totimi qo, Tipaqo pighi ani kemo keno philo. Azü kivi aveu ka, kiba kithi ki keu ami kucho ye avehu ani keno, kile Alhou ani keno, ino ghutulaki ye diktheplo uchomo. Kemo silim totimqo jukivi kukhu züne motolo ke. Ninga ghovili gha na nyamta Kohima kono. Ipano kono ivile tupu kile guest of honor ke chief guest ke la shislep ke ina tsa lakhi pano ngule pe ake. Azu kivi Alhou no tsükeu ke aghile ke amlo tike ikemu azu kivi nguno alo keu ye ami kucho kene shipi. You comment. Itsa tipau silimi juvi ghi ithulu aki ghovile shipi pu ove. Totimi mkhoni aghilvi, kusho aghilvi, akukisha aghilvi. Ma ye atikitla shami. Ikemu nono ophila jukivi nanu omikucho khapucheghi aye. Olho keu no okuma tsüpu no ye alo kemi osaje, opulo thulupu, omlo ki kishi, khunnan kepi, sala kiti kapesü, totimiqo shikümtove. Ideo, totimiqo thohuthana, Naga miyeghila, Sümi miyeghila, akibo shi akeqo. Ino ishi kümsü lo ani, ilki kümsü no ipeghi keu. Kutomo no akibo shi ighiva, kutomo no akibo shi ani. Ikemu ino, le hipau ghola shipu Sümi, tiqhelimi, pephepe keu alo ke shipi. Ida kümsüpu, inga noqo lakhi kini kilo ani, kilo ne shi akhani. Ke, ninga noqo, ino kuwari kela nongu kimiye sünani. Ikemu Sümi nhemgha pepupu kilo chu. Ishi ke, shi achi. Ipu wedding dress ye Europe na American na advanced country na panna shi achekeu ninguno ti ha ankemu ningu kuma qelo amo pu ti shimgha ani pi lakh 5, lakh 10, lakh 20 tolo vai. Ke silim mini mini. Silim na apiküzü kaha keke, apiküzü ye shila kemu shila na, tishilo shipi, tishipu ne tishikiji zacha. Ike, ina silim hile phuk thove keko research alok simtomo igana, igana. Silim na International Center akchopulo Bombay la, Calcutta la, Delhi kümtsü designer shani. Simpi khüzü kushkena ghomla ingena. Illa lesü ghomla. Nongu ke handloom unit to yu. No resources sivena ke. Totimiqo. Nongu industry shiputo no nongu revenue wana nge. Khakhilebe. Nongu potential lucrative business una. Amchi pie. Ma ye kukela phi wani. Silim kono. Ike ine pe agiu toi, tipaqo shiphena pa, tiuna khoto shepu. Ina kushe, Sümi kükami hoho sasü, president sasü ighani mo. Hipaqo kughapu, Simi holo ghi, simi customer lo ghi pako, peitholo pa, simi akhara lo nani. Ina Nagaland lo dhouthana, Handloom Handicraft Chairman, Tsüngumla khe. Ina pavile bani bukhaina. Oi, Handloom Handicraft ina bak, khadi nhemghal ki mlakelo. Ipu choli mphigo, si mphigo, chua mphigo, ipu aphiküzü shila, mi shila pu, tipau no sadi nhema. Pu sha nyepi ningu 1000 crore, toti mhuje grange, ningu pisa khapo India la, Delhi lo, Hong Kong lo, Singapore lo, Bombay la sa kya. Pini ange. Ike toti mhile ga yuko. SKH ga. SKH ko isna. Para tsugo tsin. Le ina za phe na zgo no ko lo kha be ke. Ike nya do ye ga ina ko. A minimum pu kha ji ji. Ke ina ye ke ina kha na. Imni mo la wa imo. Tau lukhi lo spo onyo ba wu isvele ke. Ine ba wu ise pa no musa sa. Choi. Nike hile ira kanshi. No ye totimpo. Alo kütsü international, kuno world dili America, Naga baba alo tsange. Ike tipau mla phepu, ninga nako klau kela, tikheli thuangeu klau kela, simi mheghi nhemgha pepusu klau apa, simi tikheli kipu, timi shayena ningu hau nya keno. Ye hipaqo ye, simi ye ningu alo tsuwa no kwa hi ye pinya. Ke, tishi keu mla phelo apa alo nani kepi, tighi no nongu vile gani. Idio, ina simtsa nongu vile lakhi pini. Simi ye, Anpu apani, asü apu puthe kolo anpu apani. Keni nguye kheza khunu lono ighi kemi, kheza khunu. Ye Phek district la ani, ipu ningu ye, kümsü na ithai nge ti Mongolian. Burma dana posü, Manipur dana posü, kheza khunu no ningu ikhapu, hi kha ani ningu. Hi toi ke ko ke lo ye sime khila igani, sime the ku kha ani, ipu sime ulo ka ku kho ne shan kya, ipi ti phuju masa. Hile office bel sa aghi ngo, hile kha aghi ngo likina gha kepu, ighi aghi ngo kümtsü, no ye khidau no ighi kya, ipi, tighi kümsü livi. Aulo ke. Ike, simi iko ighi kele kheza khun, ne tile upu, utlaki chief guest shivatsa. Ipu ye chief guest kele tile pana silver jubilee shike youth. Nge ina tile pikeu no, oi, Hindu mna ye do khabesü, Ram Janam Bhumi shi. Ipu nai bosa chighi küthapu tina thousand, thousand crore lo pu tina ye do mla ne shai. Nagami kümtsü hile kheza kumle khage. Hipau lo achineki, aulo ke shipuzuna. Nagami kümtsü khape ani ke hile ne pa kirin dul ke pono pa shi. Ye ningu aye do ye Saitan me bani. Ye ho Saitan Hanuman Krishna ko ya Saitan ye bani bo. Ningu a khoi ko amu ko shu. Ye na ko to kivani. Ye kheza khunu philu. Achineki aye khala chik mo le shu le ba. Le ilo ju le jafu ke biship ke twa yo mu. Agli. Nogami aphu kümtsü püzü no, Oka lhopungma khema phukümzü kütkha. Ipu hile hiku kela kichiki bula ke mla pesü Naga mpele kükha pe ha penke ipi mla lepi. Nagami te ha keu ye alamo. Ighono fragile. Ighono ipove kepu likhiwai. Simna nisi menik takeo Alhou no lhokeo dolo Israel mghola ke timi kuto tsüne kemilki. Iya kujo keo. Iya Dimapur lo iloba ka te tsüngumgho kuto tsüngeo ritlo wa ye youth ko. Alhou pulo kumo kena. Teni khalun jemu. Timi hekhi kave po si milkhi na Naga megla khine sha shimla ke pu ke. Ite khabe ma ma se. Kithil ve ma se. Ike. Simye tsügüm na chu Chakhesang na kinyu sim na anbong ke. Ite hi ine simi thua yu ye. Nagami ye la ano yu. Ipu aloji upchenya simzo. Ano ghi loji shani. Ni pachani ke la sim. Kulo lo kipelo. Ikemu ina hi kushe hi khani mo. Sime künhachani. Totimqo, okimnoqo vülepi, olokeu vülepi, khu kilo uni shaye paqo vülepi shi. Simi, künachani ke koba, aghungu lo ghi ningu ye kidimu. Alo amu keno, hi ningu ampe lhotsüni pungu pia, ke ilo ki vishani. Ikemu imlo küsaghi ani keno, simi khamtha ke, kimiyemtha ke. Te künhachikeu ye kichimtsa, izakalo, hu mlani izave, hi mlani izave keu. Aghungu lo ghi ningu künhachipesü izakelki. Ashilo ye kipeghi kütüsüpu izakelki ke. Ike kusho ishive angepi ideo chhejumasa. Retrospect shimasa. Kusho ishive ange. Ike ina ikükümsü kikle ye. Kele ningu Alhou zülo kola. Tomo keu ani keu shi. Keu ine hi peni no. Time Alhou ithipu ningu phivilo cholime ange cholime. Au kukhu ange mo para ikhamo. Professor shi ange mo ikhamo. Ipu simphila kulo vekele te au khukeu. Professor shikelo kuno kidimo vekea. Hipa tsa kugha kela ina secretary shikeno. Hipa tsa kugha kela ina chairman na asü ihoshe IK Saima Papu. Sime khakümtsü hile gha na. Kechipu kugha ke, ye kiu shamo sime khamo kamo. Kichimi qo ala ye mqo kutsa pisive kela mthapu. Simi khave pu, kütsüpe ngwanye. Ike ine hipau totimi qo pela akhoto shipu anye pa lakhi ishi lupeni shai. Garomi, ampe shighi ningu toimtova. Garo Hills la Nagami no kutomo akuhoki shitsikemi gospel lo kemi tomo. Hile gha kanani. Ke Garo Hills ningu ke, wa hu au kukha ye ko ye izu khava. Wa au kukhu pu ina khwa wa ke ko ye kuzimpa Alhou mtha ke ko shiva. Tishi chekle je kene. Simphila di jisa. Kima be khalwa na sho. Ampe shighi khano khalwa ye. Ti kümtsü khiva. Thouthana. Zebotolo ko ki ais to no shiva, zebotolo no shiva ye. Ki khalwa ma bi bikemi ai. Mothono. Alhou pulo ye. Kükhave peni shikeu ke tono, kiti pe moni shikeu. Ike, silim to timi qo hile. Ke, atsa to moza ve ya, politician qo kuzum ke. Ike o, nongu ghi, pututa kyo pu akighini shi. Alhou pulo no kharve penye pike. Politician qo ghi chosa mu ve pungu va. Nye di, ni kheto ngo, apu vi utok ma la ban. Chu, nong na nye pa nye pu shine pi. Kükame ho chenge, tle pu thoai. SK chanye tle pu thoai. Ike, khami apam na ye, yonglo ahiz to ngo zü to khamo ni ngo hila khamo gine kemi ani ne. Ke, khaghi kichim kono kithi pin le pu shi lhodo, lhoda che küthü ne kithi pin le pu shi mto ani ke. Ke Alhou pulo shaghi pin ke pe akusho pu ti piso khalo. Ipu tle che khalo. Bu khave pin ke. Aki chiki pa kümza pu shi pu. Alhou pulo shi zin zin. Küküna cha keu, thokha je la mahalu penge pi, ina, tiri, nong lo, kütüghulai. Timi küxü ye, sa shekha she, timi küxü ye hipa doke, ningu no kha keu do. Lhothemi, ampe lo ira khana. Ampe lhotsüghü lhotsü dolo chai khanani, leni qomi. Ishikei na layem shipu pe akeu ye. Kipitimi totimi. Khije ile ghai. Timi küxü ye kuchou ye sülü pikeu toi, ampe lhotsü nikeu lhota chekea. Ke, pükhai ghi thinchi ana shu. Ipu ishi nongu vile pilumana shi. Ke ndoya lo sikemi, ndoya lo, ingu lo sikemi, ipu nongu vile pilunani kene. Ikemu ino nongu vile pe akeu ye. Timi küxü ye pighi thima sake. Nono kughono küxü pighi thiveni keno. Nono kughono küxü kughu thini keno. Aküxü ye alo kughono pu kene. Timi kughono küxü pighi mthave, küxü kughu mthave keno. Amlo ghime pulukhi ke. Ino. Xüküthe ye, xüküthe mo ye, keu qo vile pe ani. Ithulu amo keno. Jisü na pikeu ye, nongu ghi ito ishi nani. To. Nongu küpülü na ikhemle ikughi kelo nongu ito ishi nani ke. Ike ningu hile ighi akeu ye, Jisü pape mishi khave akeu. Jisü küpülü mishi khave akeu. Alhou kükümgha kighini tipau inikhuni ighi akani. Ikemu ino ishi politician shipüzü ishi bishop küpülü mqo jukelo. Timi thivekemi pa kighini no xüpüthou akeu chimla pe. Aneti chevekemi pa kighini no aneti viluva phe keu chimla pe. Aghamkeu akelo, mkhu asha akelo, Alhou vilo nikhutsükeu, hami alo vani mthawa, Alhou vilo kuchou nikha. Ikemu, Sümi Nagami Alhou pula akeqo akuchou pu, Alhou küpülü mkhemzü ithulu akhani. Tighenguno aghi kishilki, tighenguno kiti mukelki, apha ina iqighamu, aghakhu iqighamu, Nagami iqighamu. Itsa tuku nongu lube khile iqigha angena tile alo anike. Simqo. totimi kiptimi kuhegha hipau kümtsü. Atsa kutomo pichekeu gholo ki kumova, akhe pingela sine kümtsa pu athi lakhi ngo kini pikeu pano. Atsa kighi alomo, atsa küzami alomo, tipaqo sümqo kiti la kithi kitheni. Ipu Alhou do pache igho jupu, Alhou pulono khapa, ningu ye mgha kemi shiaye, Alhou pulo shiaye ilhovenani. Kughono Alhou pulo shiaye ilhoveni keno, palok doshina, akümgha no azu, athiu, kümtsü la ajeu piu cheghi nani. Tipaqo shiaye shipeni shike, tighono, inono ngule pe. Izana ina ipunke kakeli khepani, zümomde kapani. Ike ipuno izavila ye tojeli ishibe otsümovai. Imkinke thive ipui ilkhan boke ike izai ghono amle meche. Ipu ikhapu sü shichimi Jubilee class lo bani. Ike ino kushe hino nguvile pine shankena. Alhou ankena ipi piso kha pine pine shan. Ki izana ikhapu sü Jubilee lo pu akighini kakeli keshi süne pi opai. Ike akighini shepu thanau ikhapu sü ighini ai. Ishi pikeju ipuno zuhu ghepani. Ipu ghi head deacon, iza ghi head deacon shiche. Ke ipsa mono iza pa ocheghe ke iza mkashono nya akhatsugo pucheghe pa. Simna akhatsugo shipcheni. Ke ipuno ithumlava. Ikim ipuno apu isamu mo panke kushingelo jucheni shipke. Ishi hishani. Aphulo mnanga kena ningu toi kemkeni. Nki no kushe hi banimo iza ye pamlo tsalo vile pilkeo shi. Totimqo oküpülo kighini Alhou lo umtsümshe xüchelo. Mugha kemshi nani ke. Itsa hina Alhou ani ke shipikeu nongu vilo pive ani itsa tina shekha shiva. New SBAK Tomon Executive Secretary, Pashkimthi, pano agho kivi pesü itsü, tei pulou, ke inipu photo ngo, iu photo küma shipu itsü keti, ighono ilo. Nighamli zütomino agho kivi itsü ke. Ke ine imje kheto new director sale vile pino kumo itsü kene. Ikumu avepu kha kipu. Lizütomi. Tsini pighe pe islepi alo kivi shislepi. Timi namlo kaghe pa ilo kivi kethono agho itsü kile ke. Ino pulomo keu ghulki itsüpani. Avi tsü hu tsü kekemu ighono nongu shikimthi. Alhou pelo. Ighipu kuholo akemi kümtsü peni. Totimi, tiqheli kivi shi thuwa peni. SBAK Tomon, STH kije angina. Nongu kümtsü shikimthi va kepi, isai va kapesü, shekhaveni, Alhou shikimthi. Apa lo shatani. Kristo timi kije. Lokan lo kipu shamno ki khesheri, kiptsini. Ishi. Lizütomi Baptist Akuau no. Silim sasüne pi. Akpo shela. Yum ve kha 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 na shilke. Simi kükami kümgha kümtsü pesü, nonqo kümtsü tsani. New ES, Women Secretary, and Women Chairperson, New Shapkai, and Tinguna Lau, Tawana Khoto Shege, listen, ako, nonqo kümtsü shikimthani. Akümgha shighi, STH President na, yeghologhi, ningologhi lani. Simi kami holo Vice President, yeghologhi lani. Ile ighi veke tiu no, simi tsakitla pitsülo ipi, ado itul kethono, azunu mo ivile pamo, ikemo. Simi lekishi, mlaika khan kena, ado konye pesü, nongvile pini. Parliament la, minute kina dospo, point pimla pimla, Speaker no khokho she, hasbe ke do kyo shikelo. News akyo je khadono, usha piwe pa cho, ipan ke no. Ala che ku je pinne chi nan ke ipi, abile pan. Simi ho President, ino ni khado jimo mino. New General Secretary kimaye. Ningu ta tokulo ne kipu ita chigile Dimapur le wa. Simi khenguno ipu ina. Eni New Shapkai na. Ivila pasa sü. List dolo khole bane. Ipela kimana. A tigo na lo wa. Wala kimla simla atap kyu. Simla ke shi shi. Voting la. Tim tikhare pu. Simla kimla ki bishkena. Laki kimi. Sim, totimi ghan, kiptimi ghan ke, kümtsü kile detsülo ipi, ivila chipa ke, ye, ina aza kumo ke nya, aza uninvited guest ipi ye, asul khajan ne ba ke, taghan ma tsikma ke, ye tik tipula pichemo ke, ipi, pichemo, New Year's no, ye no na aza kwa moi, ikemo hen no tani, ikemo ne tani. Ta biti lono, ipa khi biti lono, Oting la, Mon district la, pana ta che che kele tsügho ve khepu, kina phuku khulke, ta gui na khaya, simi ho kono, alo kümsi ko olokmo. Ula na disha ni disha ni bu, ne Kohima la, Hornbill la alo ja ni sa, ni simi ko ye. Delay no abstention, clear mo ben. Ningu ghi pano wala mo sa khani, ipi press statement lagi tse. Ipu clear tsikeno, till further notice, ipi tsikene. Akiniu aza shi mo kep to. Isho to gu itake, simo president, simo general secretary mana, ita press statement lagi tse. Tisho ike tiye, athudo aghulo ke kiqhilana, simi ho, simi kami ho, simi dotimi ho ye, simi kipimi khakulo, tishi tsana nge tono. Ishi tsüba ke ono thogho tsümo ke shimlai. Simi ho ye ta kunglo tsüba ke, tsügholo tsüba ke, achikilana tsüba ne. Tsakhi kümsülo tsüba nge tono, ina passion tsüba mo kene, simi ho ne. Simi hoye, simi kami, simi totimi hoye. Akho kigho shipusuna, kispu simi zaye shimi yapi. Ikho je ki jena baye. O kibolo, o zalongo pu, phone bemgha pu, tena, simi sakpim. Kümtse bepcho, kümtse bipsa, kümtse shikujoke. Tishkelo. Tishpen shamo. Zamo, ikhamo. Simi hoko no Dimapur le jeni. Simi kami o simi totimi o hi kani. Itaghi, opu ita thogha kini zu vene kutani. To. Eno we ine aloke, ipa akini shisin tono. Tito keu shibemani. Hile igha ke ko ti shaghi mo bi. Ikemo. Igha ke ko ne mo ke ko le pa tsapilo. Ni water tsügholo, aküpüghü shipu, tsüni lo ye ningu ye, ku shipu Mon lo ye khoni ipi aküpüghü shi. Ikemu tsüni lo, Mon district lo, Mon town lo, complete ban shive, timi lakhi lo ye khoi kümla, ipi ke, ningu ye aküpüghü shipu, thana ina khai ipi kela la jeni ipi akena, kijo ai tsüni ta jikela, asa pa ipi ke, pito lo ne ningu kutu file pu. O pano ne changi ningu pano mlo kime, laksa jeni ipi ngo ye pu. Ningu ta jele ina khe, ai pung kena na la chike, ai kin kele khotole. STH ningu lo ne she. Ikemu, ala ngena kyon zap keu, aza no koi kiye kime ke. O no ngo ngo eslo. Ningu no no ngo, tsaghi khot de sin ke ke. Pano ye khile ipu. Simi kame ho, simi ho, simi kim khakulu, ene tipa gholo, SBAK Tomount lo, Finance Secretary Mr. Toka, ningu le kho. Alo kipu shipana, akwa kiri vechono, hekime vechono, Sümi dua je shitike, nye kono pa shikimthi ani pu, nye khine la pa bila, new pastor, kono shikimthi wane. Sümi dua je shitike, kono shikimthi wane, pa bila pe. Ningu, Sümi ono, Sümi kami ono, ena Sümi totimi, panongu qo vilo. Sümi totimi hoghi qo, nongu lo amlo me sajeni kuta ke kemo, alagno gholo kusha ke ono, sa khoma ke, panongu mlo me kusaje, ghi nongu lo siri tani ke, panongu lo ono, amlo ki kusha ipu. Panongu no ningu sasü, kile ne vekhe kela ju, ningu no, kile ne vekhe kela ju ne pe, akumo khoba ke ju ne pe. Asümra hero game piti ke ju ne pe, ikemu panongu, te ju kele. Ive ke ningu. Panongu, Wonekh Union Council Hall lo, kile no meeting shine ke. Wonekh Union Hall yo no kije ke. Aki akuthu pa hepone, alka akuthu pa hepone. Tipau jupu ningu yegho na mlo. Ningu akuthu tena koto khake. Ike ningu, Miss Nikhato na atapi, ina atapi, SKK president na atapi, ena new finance secretary na atapi ke. Ena ipa gholo no Miss Nikhato no. Sümi totimi ho, ho na kemu, panongu mlo me, nongu gholo kusajene ipi pitsu. Ina, former Sümi ho, president ko kemtsu, nongu gholo amlo kusajaki, amlo me kusajaki, tsüphane ipi pitsu. Hekime, esi panongu tsü. Wonekh Union lo sü, ena kuno ko tive kena panongu lo kusajena. Ke, tipau gholo, Choli mi gha mi qo, Lotha mi gha mi qo kemo, akoto shimi Sümi no chiripti qo ke, panongu ye, ni Sümi ghi ono kono, amlo ki ke. Ibo ni wa tsa kije vene, ikirwa. Wonekh mi lo Sümi ghi kime mo ine. Tive na, khve na, iche vena, imi vena mo ni mo la kichi kon, ipi vena kibane, Sümi kone. Panongu ghi ningu qo vilo, o Sümi qo, kime pu je ide pu. Konyak ku, ningu, kiu, kiu, kulo kila mo ningu lakhi ke, kiphe kile mo ke ipi, Sümi kümtsü le pitro kiu, hi nongu le pengyo. He, akumgha shi osho lanke. Ike, hile to ningu kümza phani, apuno ka kümza phani. Iri mo ke qo ghi de, dishi pitro. Ike tino Konyak, tsa lakhi gani pu. Sümi ho ye, ta kupungu tsügholo press statement pa keu, Sümi ho te pin pa mo, ipu, till further notice, ipa keu ono, ta tsügholo ita press statement lakhi tsike. Alo kümsü kije, shipu, ike keu ono, Sümi ho te pin pa mo ke, chona la, kona, clarification shina, shin chakani pa, nilo ipu shildo. Atsa lakhi kona koto itaghi, totimi qo vilo, ighi ma kene shi totimi qo vilo pin chani. Niye Sümi kükami la, totimi ye akho ke, totimi ye timi qeu ke, totimi ye alcohol shu ke pchengwe, Sümi ye chi pchengwe. Ipu totimi ye, kiptimi ye, atho ke ipi ningu kümsü chengine. Hile koi gha ke ko, azano ko kutomo koi ghani, ilimi ko kutomo koi ghani. Ike, nongu tipa ve tano ipu. Totimi no reservation kha keu ye, tipa kikhe nongu akho bani oti. Nongu akho bani oti. Reservation kikhe ye. Akho ke. Ike tiqono. Ni nongu tishi kümsü chemo ke. Tiqono nongu kono nake. Tipa kümsü ke. Reservation ni mtsuma sa ke. Ni khe mo pe chamo. Naga be tishi chemo ke. Naga be totimi ghi, kiptimi ghi, status lakhi na khani ipi, tishi na khichingi tum. Ye, ishi, totimi na hile ghi atsa. Pikemi shi nongu ki, kije chiluva. Cho. Totimi tipto le kuvana shi. Tono nongu ko bono nake, tipo lakhi, ne thalpeng ke, ina nongu ko le bani. Atsa she kau. Nusu je khadom thagi ma atsa she kau. Ike ma koto. Reverend ko je gani. Missionary je gani. Pastor mi je gani. Akolo sakhe mi je gani. Tiba kolono, akirin mi tumla gani. Aghungu tsakhi mi je gani. Nongu no kütsü, nongu no shika, nongu no inkhu tsükhe vechono, skini velo ani. Aro mthana kemu ko aro itani. Ipu ora mlo ka jini. Ike mo ne. Ine tingu lo mo puna, imulo ne shikum sa jini. Panongu ningu kütsü cheni pu. Panongu ningu kütsü cheni pu. Khuno panongu kütsü mi yapila ipi kümsü. Nene. Simi ko tibe thalu. Panongu kümla pu ningu kütsü ani. Ikemu khuno no. New Reverend ko, new missionary ko. Aro tsakipimi. Aghungu tsakipimi. Khuno no ipaqo kütsü mi yapimi. Kümsü cheni. Nesi commissioner nongu ko vile pai. Reverend ko ithilo. Missionary ko ithilo. Nono, kütsa akeu, no ido kümsü lo. Ina ipaqo, ipaqo, ipaqo kütsüba kela. Ni ipaqo lo shipula ni mo ya. Ipi. Lakhi kümsü lupeni chani. Lakhi vetha lupeni chani. Khanle ya. Nongu ko kela. NGO la line kichimi. Kusai ko. Oi. Ni pelo na kiu shipeni chani kena. Ni tsütsü ipi. Nongu kunbi. Nongu kusinbi. Pastor pelo hipa shipeni chani kwa. Hipa shipeni chani kwa. Hipa pipeni chani kwa. Hipa pipeni chani kwa. Ni wo kümsa china. Ni wo kümsa china. Ikemu nongu lo kutla kimo. NGO ko kusu kusuna. Kichimi kusana. Nongu ko bono na shipeni shikeu. Kusu chemu keu. Kutomo na kümla keu taina, ishi semi tame operation chipu, nongu ko vile tani. Ki tono nongu ko pa ve thalo ipu. Alo tsa, o kichio na ipe pu, aghungu tsa ta ke ko ve. Wo pu khavilo na, wo itsulu khavilo na. Alo tsa aghungu tsa ko na, le na küm shi thove keu. Shi kelo ipu. Tokul ki dakla. Inkhu idejo. He kiu kya, he kiu kya kya. Inkhu idejo. Ye ni la. Ishe ni la aghungu tsa tha mo. Ikemu. Kyo na la. E mi sika so na. Aroi ko enji na. Ipi ko to so na. Nya kin kilo chomo kyo. Nya kin kilo chomo. Ni inkhu za kin kilo chomo. Getsime no afila ngani mo nyo. Taki mo kin. Ikemu. Ibaghi na inkhu. Ibaghi na hatani. Ikhui kirin na ina pato hatani. Ipchinki. Ye ni wala. Ni kupule pul bemo. Ni khui ni kine pul bemo. Timi pul be wana. Timi pul be thwana she. Ye kano na inkhu be. O kirin na hatani be. O kupul na hatani be. Ike tono. Timi chila pul be wana ba ye. Ye ni pul ana do kine. Ike tono. Ishi to timi ko. Kuha kena ina hatha lakhi kini tanye. Aloske, sakemi, akütsümu aloske, ipu. Nongu taka kümsü ipu. Ye, niye ipa kütsankemo, niye ipa shikthela nimo kya. Niye ipa kankemo, niye ipa na jete nimo kya. Ipi, kümsü lupuzna, ishana, khuloba alokepi, niu shapta ipro ya, point kütü takine. Lakhi wa ipro athopa mo. Iketi, ipro point kütü ashipanya, ipa kono kobola neke, ichi so ben shani ipu. Nongu tokul gift akala ite, mon lo. Panongu atsala tsüni, Black Day shange. Tiba ka ita course of action, urne ma kumta pike tono. Nongu kümtsü, mon lo iche mi ke ko, kümtsü ono inkutsu. Mon panongu kümtsü kanke, panongu kümtsü ono inkutsu alo ke pi. Simi ho jelona, hi atsa, lakhi kimbesu, nongu kümtsü kütüghani, nongu kümtsü shikimti. Simi shikimta ve tsikilo, ni kisho pukhai, hena taghi, ni ka kashto shikimti amun, atsini. Number akmula kyu, Women of Faith, former Women Secretaries, ithe, panongu bela ali phedu pengi ado besitsani. Women Secretary shikemi kutomo akhi khava, ithi aghi kemi kono aliphilve keu lo, Women Department khapu tishi philva ke, angolo kuma tsübini tiye, ihi Jubilee Planning Board ko himono, akimshi masa kipu akutan ke, himono, ihi ningu ampelo sumpungu Jubilee sha kilo Planning Board shighi kemi, otlaki azü participate shani püsü, kümtsü na input peno, ye ina khunjan ke, Reverend Khato pila asala ki kini shekha spen ke, Reverend Khato khunjan ye püsü, Jubilee Planning Board ko otlaki special shi, votes pen ke, ipeghi spen ke shikimthi ani. Jubilee Planning Board totimi qo gholo new ES ena taghi Reverend Hendo Kumaghan ke, tongono, ishi hila ngungu khamla pa shi akhu, ikhive special shikimthi. Totimi hipaqo ye, slim ye puqo ke pishane. Totimi hipaqo khana ghi ke ye, ningu ye shi alo kipu shi, Jubilee hipau shimlanje, imu. Pala qo kupughu kimje kivive cheuno. Akupughu hipau, pughu mje püsü, kuhola nge. Pala ulo thulakina, hipau no hipau, hipau no hipau pi kilikthi kepu shane. Ikemu ado tipau shi khamla va ke, kimeno akipung khislo. Ipüsü, ihi, putho pesü ngo akimiye, Planning Board shikeu ye, Women Secretary shikeu kono, Women Chairperson shikeu kono, Planning Board shike, ene te new ES ene Reverend Hendo Kumasipu tisheno, Jubilee Planning Board shike, tongono. Totimi hipaqo, khaghi ke alo shikimthi le, akhu sha, kusho ka pesü pano kuma tsü penge ching kusü peni shade. Pano phim pena, kutpo tsükeu khikmo pu, akhu kümsü kivi. Alo kümsü kivi ghola aka kivi kümtsü pu kutpo tsüke. Ngono, pano kümtsü ngono chi. Inkus pen shane. Nong kimenya ke, kimu nim kutame. Othake kümtsü pu thopsü. Planning Board hipaqo kümtsü ngono. Tisha akini shana. Asala ke kini. Ye, khunji baba ke toi. Reverend Khato bala shekha spene. Kümtsü akini shine. Hakite tsüpu, aküpüghü kivi huthulpe kela, 75 hupukemi, kümgha tsüla Ampeu Jisü, 75 dolo, akha arisana, ado arisana, akivi alokeu kümla mla ghile kemi, kümla kümtsü nono kihil tsüpenke, oshikimthi ani Ampeu. Ayeghi khe ghenguno no timi kije hino. Alo iteche süwa kela. Panongu kungu lo kughulo sü. Panongu kungu ko tiani liqo shou kümtsü benki ani peu. Oshikimthe ani. Kije na kha ichi shaghi pu ishi. Hotsüni pungu Jubilee hipau lo sülo ankela. Ampeu no panoqo shou kümtsü peni. Akhoto shi, mpelo Hotsüni pungu pini khe ghenguno no, akini aga adaju, akükümsa lo tsa akighithi, sükha no mla akelo, kugho akelo, kithe akelo, kümsa oto khamla keu, kugho oto khamla keu, inikho oto khamla keu, keu no aghi peknama ampeu, lono alojimi hipaqo, kutokumo kümsü kümla, aghi kithi shinamo tipaqo kümsü kipmi kheve süpenke, oshikimthe ani ampeu, oshou pukhu pepu, kiu alo kiu kiu akivi kele hekütsü no, ozülo kümla gho shi sügheve kiu kümla gho hipaqo kümtsü, lono ikhil tsüpeni. Kuno kono hile mla ankela panongu kimi, panongu nipuqo no, ado tsü no, aru tsü no, aküpüghi paqo kithi lo ake, lono akibo shaghi kümtsü penke oshikimthe ani ampeu. Sümi, Sülimi, Hotsüni pungu, ghile kimi shilo no itaghi, akhe ghenguno aluche hune kuta keu lo, lono aloküsü kithe, akighithi kithe, kümsükulu kithe, kungugha lono atsala atsala kümtsü lo ikedo kümtsü lo, akükümsü kithe ighi chekeu pesü, mpe akhe aluche hune kuta kimi shou kümtsü penke, oshikimthe ishi no, ozülo khwakhune itsa khipu, olono kükümgha luni shiye, ozülo ghile kimi shou kümtsü. Niu küpülümi no kükhana inikhuve kelo, omlo kiqi kükümgha tiqheli tiqheli sho atsülepi, apu jeku, anu jeku, aghumo kimtheu jelo no khunjurighi iniphani. Amen. Alhou no mong kümla kivi ikhil tsono kümtsü watsüne. Itheye Sülimi ighina ishi eno toghiu tipau pesü pinge ghenguno aküthüghü lo süpe pa ketoi, Doctor Niholi, Noli Koholi, Noli Katoli, shi nukuthu pele naghi, küpasüghi ado hipau luvetsü penke ado pesü nukuthu tsani. Sülimi wovekeu ghili kümsü chilel kela, alo sükhi. Sülimiqo, Alhou timiqo isina khije hi. Hotsüni pungu Jubilee hipau lo alo kivishi, chelo ghulva kena kümtsü no iqigha ishena. Sülimi no kishi xüighi kena injutsü lo. Nipu nisü no Sülimi ye akupu kepe no ashou kapeu pemoe. Akipi kila phiu nikeu lo alo kümsü mikhe ache. Ikemu nisü yemhi nana nipütsa khuli pesü no Kohima Mission Hostel lo kheno. Akighithi ithulu eno timi kukhu aye ithulu pekeu huno. 1945 mtela, nipütsa khuli no, Sülimi ghenguno puthugho tsü no, kuposhikulu, eno totimi hoho huthuni ke ghenguno, Sümi mishi gholo, khinjikeu, tsa pitsükeu lo. 1947 lono, Lotoshi totimi pelo no, aho lakhi kuhou pekeu lono, kihilu keu ghenguno ishi ye, Sülimi ye, ampe Lhotsüni pungu, khüsüsü ighiva pini ye, alo kivi tsala hipau pini lo ani. 1947 mpela, Aichi Saghe mpulo ahuna khilana kuha keghulo kila, nipütsa khuli, nipütsa toshili, nipütsa nikhili, eno nipütsa vitoli noqono, aküpüghü mpemi, alakhü mpemi shena, Sülimi saphe. Nipütsa noqono jukcha netsü pighi aghena, Sülimi laghi kiche piye tsükeu huno. Ishi ye, Sülimi, khethonya no ighena, Lhotsüni pungu mpe hipau lo kupo shulani. Achine kümla lo totimi ghenguno, alakü pükha phetsükemi, nipütsa shikhuli, nipütsa hekhuli, eno nipütsa ijeli. Panongu no pükha phetsükeu lo Alhou mlo kiqi shi lono, ishi ye, vuqan lei, Sülimi no sakiphe lakhi lo ngono, Sülimi saphe lani, Alhou timi saphe lani. Panongu no timi kivi pesü, abo khashi tsükeu ghenguno, ishi ye nimpelo no ghi, msamo no puthugho lani pe. Totimi pha pükhütsü nike ghenguno, akukuhumi shi ighitsükemi, nipütsa nikhili, autsa kilimi, no kighithi no, Sülimi saphe tsüke. Nipütsa shitoli lumami, nolo kütsü no, khetsüne küvütoi. Nipütsa vitoli khelo she, no süqe kighithi no, aye pu küvütoi. Nipütsa hovli shena küsa, no kümla kivi no, axamunu ju kivitoi. Nipütsa hojeli sükhalu, no ju kivi gholo, no kümla no jukhe khulo shi, eno nipüzü hotoli emtsügho, tsakütsa leikeu no, no nanu shi no, Sülim laghi ghi phetsüke, ishi ye Sülim ye amlo nipimo no chesüsü hughi lani. 1946 lono 1955 lo, totimi pha lo peithani ke eno totimi pha khakheni ke ghenguno, Sümi kukuhou kümtsü lo aki lakhi lo naipusa 50 atholi kha no peithai ghikeu ye shisha mekusho ke. Aki kümtsü no naipusa 50 kükhasü keu piti huno, Sülim pelo no ishi ye kini külü shi lani pe. Nipüzü noqo ye putu takho khapu no, apkho no alache, aiviami kütsü no ghicheghi meshi, Jisü je pesü no, ayeghi cheku kümtsü lo apiti vesü ighi ke. Anhezükipüzü lono apiti küsü keu ghenguno, ishi ye nachumi no alokivi ghile hu lani no we. Apu shuno no za shi, aye phuno no za shi anamu, Jisü je ghenguno azübo kivi, alakha kivi, hile namu mine moi, zümo no, ighamo no, ghicheghi meshi, ayeghi cheku kümtsü lo apiti vesü tsükeu, ishi ye khati kutomo, kivi pithi lo akeu ithulu no ni lovi shiani. Nipu amu kiyeshe. Nipu amu kiyeshe nono totimi gholo mla kükha no Women Evangelist kümla mla tsükeu ye Alhou tsa shi kuputsü ghi kiptimi totimi kükha kuloji ighilukeu nepa kivi lakhi shisü tsüke, hino tiqhelimiqo ghenguno lakhi piyeu shitsü. 1953 lo nipüzü hekhuli no ighinikeu ghenguno hitoi pichopani tsü. Keti, ghulo lakhi ye ni Sümi totimiqo ghi, akighithimiqo no ipegheno, amukho kümtsü pepulo no saphelu venani kepi khe ani. Ningu ighinikeu tsala lo ye, itehi mla keu nguno alau, akümto shishi kitheni keghenguno, ningu kümtsü pükapütsani nolo. Lino 1953 lono picho tsükeu hu, ishi ye ni tiqhelimi no, shi kupulu ye ni lovi shiani. Idechileo, amhemi kümla kümsülu ye ni lo sükhi. Jukcho netsü kivi pighi no, ampe 75 zu, ashe netsü keu ghenguno, atsala hipau pini lani. Sülimi ye ame kusho, eno ame kae. Kikhi kighi no Sülimi nanu, eno ami kucho no Sülimi lha ye shi no xü ighi keu mheghi hu, pepu hamo no, pepu shulu ni nolo. Nipüzü noqo no aküpülü mlo kümto pighi no, pükhüsüsü ighi keu ghenguno, ningu pelo ampe 75 ghüzüla lo, Khristo sasü küzüvü ighilu pekeu ye, kiu toi akughupu, eno aghile pukea. Hipau küghütamo no, shi kümto kithe ani nolo. Agighi hu sükümsa ye, ovekeu lo Sülimi ghenguno, akha kütsü shi mla ighi kemi no ithulu küzü ke. Ampeu kükümgha, no ti amli, no ti limi, tiqheli no tiqheli kutolo pekipe wola peniu, Sülimi ovekeu ghili kümsü chilelu ye, alo sükhe. Amen. Ighina, nipüzü noqo no, alaghi ko pepa tsakeu, eno picho pepa tsakeu, ishi ningu tiqheli no ngulani. Tiqheli ninguno akeu hipau ye, Puiko eno Mülaliu tiqheli ishi pipe ani. 21st century is an era of science and technology. Ningu ye tiqheli hipau lo akikili lo ighiluvai. Puiko eno Mülaliu tipau no, tsala pekighi kümtsü lo equation wekeu shiani. Tiye alaghi lakhi lo likhi kumoi kemu, timi küxü lono thoka jeli kümtsü lo akikili shi ighi ani. Tihu toi ishi, totimi kümla puri kutomo akikili shisü ighivai. Ashikighithi, aghungikighithi, alokütsü jeli kümtsü lo akikili shisü ighi ani. Hukuthu jilano ighina kutolo, Sülimi totimi asachumi kiu toi ipeghi pu panongu no, panongu shepe kivi pesü pikeu tipau ninguno ithuluvai, eno ninguno chiluvai, tipau lo chikhe chile pimo veni, ishi totimi no, aghili qalaghi alokishi ipeghi ani, aghili laghi. Akighithi laghi laghi, thoka jeli kümtsü lo, kiptimi nguno alau shi akivi shi ipeghi keu tipau ninguno ithulu ani. Mijekla laghi, ighono kuchuqu lo ye kumo kemu mla kemi ani. Maye itaghi, iji niu Sakpeliu Inoli Road Commandant, army laghi totimi no tishi ighilkeu ninguno ithulu ani. Aye khaipo akikili shi akeu lo, eno thoka kümtsü kile akeu lo, ishi ningu Sümi totimi ye keu lo ani kela, tipau kitila ishi küpütsa veni. Totimi no kiptimi nguno azu thulu akeu tipau ninguno ithulu ani. Ino hipau pukeghulo kila kiptimi qo kümtsü igholo ishi pipi nani. Iye Alhou no, inahu no, ajulo küküta shi, aghola küküta shi lhope pani kemu, aphimpeu tipau lope amoe kemu, akho aji, akipi akihela, thoka kümtsü lo, akichiu lono, totimi no tsüghami ni ipeghi ani. Akukuxu thekju sükeu lo totimi akichiu no ipeghi kulu tipau shi ani. Itaghi ninguno ithulu akeu no kiche kipi kivi kutomo ani. Inoli Hekali V Jimo, IAS, ithe Joint Secretary, Government of India, tipau lo mla ani. Ighi keji new engineer kahuluni ighena pivai. Hipaqo kümtsü lo totimi no azu shi ipeghi keu ninguno ithulu ani. Lo kiriti kipi laghi ino ishi ju ighi keghulo kila theological colleges kümtsü lo saje akhela saje lhotsüni ngo lhotache ye totimi ye phi ani. Ipu tinguna kütau ye kiptimi. Lo kiriti laghi totimi no kutomo ithulu ani. Master's degree, maye itaghi DTH, tipaqo kümtsü philu keu tipau ninguno ithulu ani. New Madam Mukheli, pana Alhou shepe shikele pe. Pana ampe tsügho tsüni huli ighi kela academic proficiency ye totimi likhi no ithulu ishi pi ani. Lo kiriti kütau ghi totimi no kutomo ipeghi keu tipau shi ani. Mishika kümla laghi totimi no kutomo mishika kümla la ilolu keu tipau shi ani. Ikemu hipau lo itaghi saje lhotsüni ye decision making lo ngo lo amoe. Eno tilihi ni silimi ghi tipau lo kükhasa ani ke pini tishi pilu ani. Political lo ninguno ithulu akeu no, party workers, maye executive kümla, totimi no kutomo ground work ye hepi mla keu ani kemu. Ishi kutolo Nagaland Legislative Assembly lo ye Nagami aqo eno itaghi silimi kiumu ipeghi lu keu shilumpe, alaghi kütau ye thukulu tipau shilu ani kemu. Itaghi entrepreneurship kili kishi kithe phukipe ishi pipe ani. Tipau laghi laghi totimi no, silimi totimi kutomo ipeghi ani. Hili ninguno ithulu akeu no, Inoli Hekani Jakhalu, Founder and Chair Governing Council Youth Net. Pavecheo naghi hipau, pana pau timiqo sasü, paqomi sasü hipaqo huthupetsü naghi. Kishena government service ithulu ama sakeu tipau likhi kumoi kemu, kili kishi, lidi kishi keu ghola lana she naghi, apo akive kechulu ma sakena, silimi ghenguno ghi eno itaghi totimi ghenguno ghi tipau kutomo shika tsükeu, khakhi tsükeu tipau ninguno ithulu ani. Tipau gholo silimi ghi kihisi pesü ani. Itehi akivo akichiu no, aza noqo no maye totimi no, apo akive kelo no akibo jukeu shi ani. Kümtsü no kumoe kemu tiye totimi vecheo no kili kishi jeli maye kukela kümtsü tipaqo küta küta ye naghi akibo pukhelu keu, akimuku phulu keu, akiamtu chomjo keu tipau shilu ani. Tiye kümtsü no ipi pinani mtha ishi ninguno kha keu state dot kho de hipau lo. Iye, akimi vecheo naghi sükusho kivi sheno kutomo akibo pukhi keu ani ke, kemu itaghi tipau gholo, akibo hami ye itaghi, aza no phu ithai keu vecheo no, totimi no phu ithai keu vecheo no, mla keu, aula küla thi keu, tipaqo kümtsü vecheo no, akibo support shi akeu tipau ninguno ithulu ani. Itaghi ishi pini shi akeu no, ashaji tuchom jongkeu ishi ninguno kha keu tiqheli hipau lo, akivi kutomo ighive keu gholo, ove keu doghulo kila ye. Alikhi ashaji aphimpeu tuchom jom thakeu vecheo naghi kha keu kushaghi mthamu, aloi khove keu ghi kutomo shi sighi vai totimi qo ye. Ikemu ishi ninguno kha keu tiqheli hipau lo, thoka kümtsü azü hau keu kiqilana, ni phimpeu, ni shaji hipau ghi akivishi, tuchomjo pesü khilu keu, peithati keu, doghulo kishi ani. Akukuholo ninguno ishi jukeghulo kila, ishi tiqheli la, Sümi, Kutomo kukho khakhi keu tipau ithulu ani. Ninguno itaghi pi ani. Atighu ye, Sülimi totimi, SBCZ la, Deacon Chairman shikeu tipau atighu, akikili ninguno azü ighila keu tipau ninguno ithulu ani. Itaghi totimi ordain shikeu ni ye tiniu SBA ke bocho dolo likhi pi ani. Ordain mi Reverend shive keu tipau lakhi ani. License ithulu keu pana chighi pide ani. Ningu ye, azü nipüza noqo no pichope pa tsa keu, Sülim ghi hitoi kukho khakhi pelo ani. Eno hipau vecheo no, ningu ye itaghi kümghü ghi Alhou kümla ala, shisü wo masa keu, eno itaghi azü thu masa keu tipau ani. Hipau gholo no, akikili, akivi, kukho khakhi keu hipau kutomo akeu lo, ninguno kigha sisi ighiva ikemu, akukuho lo, totimi ye, pastor tipau, loto shi, tsikeu ye shimla pe. Nina inikho ani, eno nina Alhou lau lo jani. Atsala lakhi lo ye, thoghu ye itaghi, abema kho tipau ghi, ningu, timi kümtsü na pi amo, ikemu aküzümi, pukulumi aghi ye, la totimi kümtsü pastor shive pelo, ipikeu tipau tsa pi amo, ikemu, keu ana aküzü kua ghi pu, Alhou ghenguno mla kulpa ghi ye, tipaqo ghi kukho khakhi wo venani kepi, ni kighini tipau ani, eno ni küpülü tipau ani. Itehi, itaghi, ninguno CLF ipuna Church Leaders Fellowship tipau kuha cheni. Hipau la, ningu kümtsü aje ye Church Leaders Fellowship ipi pen kemu, ino hipau lo ishi, jusü ighi keghulo kila, totimi ye tilihi executive shikeu tipau keu mu kaha ani. Area lo keu ghenguno tiye president no ighi ani ke ghenguno, hipaqo kümtsü ninguno kha keu dolo ye CLF aje ye Church Leaders Fellowship tiye ti kiptimi ghi totimi ghi kümtsü kha ani kemu, hipau la ampemi shi akeqo ye totimi ye ithulu amo ke. Tighenguno ningu tipaqo ghi tishi lakhi kümsü jumasa kepu ani. Akivi kutomo akikili saighi ani. Kukho khakhi keu kutomo ani. Azü cheul keu kutomo ani. Hipau gholo no itaghi, ninguno itaghi negative aspects tipau lo ghi juni shi ani. Ninguno pe akeu toi, phuiko, eno itaghi technology ye mula liu ishi pi ani, toka kümtsü timi khila mula liu de tsikeu, tipau do, tikheli ngo akeu lo. Ningu ye, ningu pasü, toka kümtsü pahave keu do tipau shi ani. Sülimi, tipimi ni tipau akhoto shimo vekeu auvai. Ni kujeu no itehi pe. Ningu ye, alou miu no akhoto shiva kethono, niu tipimi ni tipau akhoto shimo vekeu tipau auvai. Itaghi tipau ghola akhoto shi, sütsa akhoto shimo vai. Ni pu ni za, eno itaghi, ni mother tongue tipau ye. Thuku ghi kutomo ani kemu, hipaqo lono itaghi ningu ye azü hau mla vekeu shi ani, niu tipimi ni akupu shi mla ve ani, ni zatsa akupu shi mla ve ani, peitha mla ve ani, pi mla ve ani. Tighenguno alono ghi itaghi, hipau akikili ghi akeu, eno itaghi tikheli hipau kile akeu gholo no, moral values tipau ghi kutomo kahau vai, ningu Sülim ye. Khüpivi küxü tipau achieve shimo vekeu tipau kutomo auvai. Kile kusai keu küxü kutomo kha auvai. Ami kucho shi mla vekeu kutomo auvai. Ningu ye kechilo tipau kümsü jumasa ani. Ovekeu lo, ni pu, ni za, eno itaghi ni püza noqo ye ami kucho akiki küxü ighi kemu ishi, tikheli hipau mkula khila ngo akeu lo ningu ye, akivi ghi kutomo ani kemu, akhoto shi, khüpivi küxü ami kucho shi mla vekeu tipau totimi kutomo ipeghi auvai. Ningu ye itaghi, ami kucho shi masa keu tipau no akhoto shi masa ani. Ayeghi zümulu hipau no, ningu sasü, alomo keu lau chesü suva ke, tighenguno ningu ye tipau kümsü jumasa ani. Hi advanced technology ighi akeu vecheo no ghi, akivi kutomo shi tsa ani, tiye keu kea pe pa ye, khaghi la ye, inalimi no kütami ghola külau vekela ye, thive aghi pnam ampe ampe tikhau no ghi asütsa chulche ishi pi ani. Keu ghenguno, küsütsa kihekile keu tipau keu mkaha ke. Ikemu itheye impho kilo ngo pu, ikchiu no ikeu no ino ku shangela itheni. Aye khaipo ye niu po khulongo auvai, global village ishi pi ani. Aye khaipo lo, aye khaipo ye ningu longo auvai. Hipau vecheo no akivi kutomo ighi lo ani. Ningu pho kilo ngo pu ino ku khini shikela khulve ani. Ino ku lun shikelo lulve ani. Ino impho kilo ngo pu ikisau America lo keu, Europe lo keu sasü küpütsa küsütsa kile keu tipau shi ani. Hipaqo kümtsü akikili akivi saighi lo ani kemu. Hipau lo ningu no peitha pini vekela na, akibo kutomo ipu ikhove keu shau ve ani. Akipila achipishi mla vekeu ani. Ishi ningu no kha keu tiqheli ye, apu aza toka kümtsü, aki kichi khola kilo ngwani kemu, küptsa kile amono shi, ikemu, Oksau, Mumbai la keu, Delhi la keu, maye, kuna ye khala keu, tipau sasü no ina khe kijili küptsa ani kethono, ikim sasü, inpu sasü, itiang sasü he kütsü na, akighini she na, Alhou lau ne ke tipau tiqheli ye, do tipau shamo vai. Hipau lo akivi kutomo akikili sari tsangkemu, ningu timi no peitha mla vekena, peitha mtha vekela na, hipau kupo ikhikeu ighive ani. Tighenguno, ningu totimiqo, eno itaghi azanoqo, alo kütsü shena, hipaqo kümtsü, akikili peighi akeu gholo, akivi kutomo peitha lo masa ani, kemu, ishi cell phone hipau vecheono, timi küxü kutomo shipüsa vetsa ani, akibo kutomo shipüsa vetsa ani, tiye kughenguno kea, akivi shi peitha peni ghenguno, mla phepani kemu, ningu timi no tipau peitha pini vekela na, ipu ikhive ani ke, achipishi mla ve ani ke. Tighenguno, ningu ye tipau lo ighono alo kütsü shi lo masa ani, ningu totimiqo. Akibo lo thosü lo khaghi ye, apu no aza no kümtsü sasü mono kümtsü kuchu kucho shena. Kichimi no itimi kimiye masa, itimi no kichimi gholo masa, giu masa, ipiu kütsü chekemu, ino ithe veketoi. Aki kichi kholo kümtsü ngwani kemu, apu ye aza ye pütsa mla ve ani, le, aki anvilo aki kütsü tsa pi mla ve ani. Aza noqo no totimi no, tipau lo kutomo peitha uve pu, akibo gha kütsümo vekeu, akibo tukütsümo vekeu shi ani ke tighenguno, hipaqo lo ningu ye ikhilu masa ani, akhoto shi, ningu no ishi, hipau lo, hi tiqheli hipau lo, akivi kutomo ighi akeu lo, itaghi aloküsa hipau no ningu züsü khasüve akeu ye, ningu ye aküpülü küxü lo ilai keu küxü khau vai, tighenguno, ni küpülü tipau, icheju, idioju lo masa ani. Ayeghi zümulu hipau no kiu kiu toi kile aghi lo kemu, ningu no pe ani, Alhou ye kilive chemo ke, tighenguno, ni küpülü tipau ye kilive kepu shamoi, ni küpülü, ni kighini tipau ye, ayeghi lo zümulu tipau no, ni sasü vepe kepu shamoi, kemu, akivi, akikili kutomo ighi akeu gholo, ningu, itaghi khokhi sa kithelu masa ani. Ningu itaghi kükha na, ampe hipau lo tsüni pungu ikhilu akeu lo, aküpülü küxü lo, ilai keu shimo veni kemu, aküpülü küxü lo thoni kitheni, ayeghi zümulu hipau no, ningu sasü uve pe moni kemu, ishi tiqheli hipau lo, thoka kümtsü mla lei keu saighi akeu tipau vecheono ghi, akibo kutomo, achipishi mla vekeu ani, tighenguno, ningu silimiqo, ningu kümsü idejumo kesha, ningu itaghi, Alhou lau ideghimo kesha, Alhou mtha keghenguno pe amo kemu, aye khazümulu gholo ilai khau va kethono, ni küpülü tipau thoni mla va ke. Ningu ye ishi, khemgha ikeu lo ikuni, ikeu tipau no ningu kimiji shipu ani kemu. Ayeghi zümulu hipau sasü kha akeghulo kilo ningu ye khemgha icheu lunichemo ke. Tighenguno, tiqheli hipau lo akikili kivi kutomo ighi akeu lo, aloküsa ghi thiu ani ke. Tighenguno, aloküsa tipau no ningu ghüsü khasü vepe kelo kemu. Akivi no, aloküsa tipau ghüsü khasü no, cheu keghulo kilo thoghu ye itaghi, hiu no akiviu shi, ningu küpülü, ningu kükümsü, ningu küxü gholo kümtsü, akikili sheno cheu ni no no pi, asübo pesü kümtsü lo küsa jelani. Amen. Jeremiah 29:11 lono pike. Nongu ghenguno, kughupa keu, nongu lau kutsa kungu keu kumo püzü, kini külü süghüni keu, nongu no ighini keu lo lajo ache keu, süghü tsüni keu, kughupa kekho ili khino ithi ani. Ampeu Alhou ye, ove keu lo, ishi eno thoghiu, ghili kümtsü ithi akeu lhou ke. Ampe 75 tolo akeu, tsala lono, Silimi ye, thoghiu kishi kho vene shiani keno, Ampeu Alhou nekithe lo pipheno kükümgha ighilumi. Thoghiu momu ighini keu tsala ye, sholumphi kehu, akükümsü lono thoghiu tsala, kümsü puja ye, alo lono, alo ino keu ighicheni. Kiu ghengu timi kümtsü no ighini keu tsala ye, akivi tsala cheni ke pi kümsü cheni ke. Kihimo, hesamo, othale thakeu tsala wovai. Alikhi, ampi no, angka lono, tsüxü ipeghi lukeu tsala ghi wovai. Thoghiu ye, thicho kighithi aghi kemi, Alhou sükümsa, alolo thebe ipeghi aghi kemi, Alhou lo kütsü, vethakulu pighi aghi kemi tsala wocheni, eno ahu kikhano, pa kuto shino khakhipe tipaqo khakhi siveni kekhe ani. Niqo niholo, Sükha kuchu, ala kimne, aliki, asala pukeu, kütami sine khikeu, tsala wove nani, eno theghu ye, aza tita lono, ighi kemi ye, aza no, aküpülü lono, iti küxü lono, kiu no, achipi keno, Alhou kulo, küxü xüpe piyeve no, saputhu veni keu no, aza noqo jukucho shiani, eno niqo niho shipivini keu, küka aza noqo tsüpa keu, pepe no, thoghu tsala ye, ikhi ighai, ikhi neive nangkepi, alu shou lakuju shiani. Jochebed no Moses, Miriam eno Aaron panoküthü abachepu, sapepe sü Israel mi shiaye, sapepe nike iqhiphe tsü no, tiqheli tiqheli kutolo li ghili kagha ketoi. Ishi aza noqo ampe 75 lo sü lo akemi ghi, Jochebed toi ati amli iqhiphe no thoghu ye, silimi ghi aghungu küxü lo akütsü sheno, Reverend Hukagha toi kemi ipeghilupeniu. Ashi küxü lo Minister Kukhai toi kemi ipeghilupeniu. Ashi yekipe lo Nikijeu Director Jekheto toi kemi ipeghilupeniu. IS no kipe kipe lupeniu. NBCC lo silimi akütsü sheno mla kemi ipeghilupeni ke. Ane Alhou no kithekizü lo niu jukucho hipaqo pesü iphelo ani. Amen. Totimi hipaqo no ningu sakiphemi shiaghi ke, ningu ighono mghai, amlono küthükümgha tsüveni. Tiye akümlagho eno akighini saküsü kuku ghenguno number tsünla akeu tipau. Akümlagho kha ke dolo, IMA qo pelo ghi ali philpeni ke adono tsani, ipu tithiu, akümlagho kha khive kithiu, Reverend Hukavi Chimo, Evangelist SBK, papelo ghi akhindo tipau pe tholpeni, aghamlu no ilo chekila ye instrument kugha ghi ilo ghina ye shipeni ke ngo tipau gholo no pekthil ve shipeni ke ngono ado pesü akümlagho khalve peni ke tsani eno itaghi IMA qo pelo ghi ali philpeni ke ado pesü tsani. Tiye akuloshi, miqhemile imonani, panongu no alukutoi achishibo pusu ikulunani, Kristo kisheluva. Pai khakulu, itutu shekakuto apukuni, alokuka vecheo, aki khelo yekucheni. Alhou she. Alhou she. Agigiu eno asükümsa shekhe shikimthikeu, aje kipi pukümtsü pesü, ikhachile kulu Nimpeu Jisü Khristo, Apu Alhou kungha lo kau, Aghungu Kimtheu zülo khitsülpaghi ani. Ningu aike do hipau ye, saküsü kuko ghenguno akimchi tsünike ado kivi hipau, opheve pani, ghenguno. Alejo kigha Kristomi baptize akolo küpülümi, kije khangeno, tagalo kichemi, eno apalo lo kha kemi, kümtsü, steward qo ghi ghono mighimghaya ngemu, uktsum qo ghi, akirin qaloi lo ribzü, 75, Sülimi Jubilee hipau, Sülimi u kükümgha, ighulu benge, eno itaghi, SBK, lo küpülümi qo kükümgha kirini ighulu benge, ado kivi khakitsani. Chiri to. Anikha Chileku, Aghungu Akimtheu, Oshikimthe ani. Ono no ayeghi hipau lo timi lo pekhi keu ye, oje kivi pukula mla penke ghenguno, oje kushi pukula mla penke ghenguno, oje timi keu pukula mla penke ghenguno, Ampeu Oshikimthe. Oye keu toi kile kea, oye keu toi atuta pukela Oshikimthe. Shi, atsala hipau no tukaptsike. Sirimi, ampe mhotsüki puku Jubilee. Shilpekemu, Alhou no ala khamitsena. Lesnomi Baptist Akuko, saje shaghi püsü. Aphangnga hipau lo kha kemi, kichimi kim, kikami kimi, kumlhomi ghimi, chimemi samemi. Alo kichemi kichemi kishimi, kam kinimi, sakiphe kinimi, alaghi cheli kututa lono mla chekemi. Ono no tukütsü hekütsü kümqo tsütsü, Ampeu Jisü, shi okumla püsane hipau mla peke, Oshikimthe. Hiya kula kulo kimla vai, ghenguno Ampeu, ono pano shu. Panongu no, okumla keu, kukuno ithulu kena. Kukumoe, sanshimoe, ikemu, pano kümtsü, tukütsü, hekütsü. O Semi Baptist Akuko, SBAK, Ditomol. Semi Jubilee, Akuko Jubilee sakul kelo. Aphangnga hipau ye mghanani, Kisim shaye ye mghanani, Nagan shaye ye mghanani peno. Akupla hipau mla va ke. Ampeu. Pano no ikhe pepe so, vekeu mla ho tüsü. Nono Abraham mla ho ikhil sike toi ikhil silo. Nono Abel mla ho ikhil sike toi ikhil silo. Ampeu Alhou. Oshikimthe. Ye Ampeu. Ayeghi hipau lo keu, mla tomo keu, itha tomo keu, o kümsü kau tomo keu, aghi kümtsai. Ikemu ayeghi lo timi keno lo soko ya keu kümsü pete. Ikemu atula ho keu kümsü keno, lo keu kümsü. Aphangnga hipau lo, asa atsa, shala, shala, ipeghi pelo. Aphangnga hipau lo, ashikha kulo, kijemi kishimi sakipemi, ayekipemi, alau ipeghi pelo. Aphangnga hipau lo, aküpülü thomi, akeni thomi, alau ipeghi pelo. Aphangnga hipau lo, tikhali alau, akami ipeghi pelo. Kirithimi kutomo ipeghi pelo. Sakipemi kutomo ipeghi pelo. Ayekipemi kutomo ipeghi pelo. Eno aphi hipau lo kochulu. Eno Sümi shaye no kochulu. Eno itaghi Nagami shaye no kochulu pekemu Ampeu no mgha ye, tuku kuno shi peke. Ino hipau kümtsü chebe pesi. Tanye. Aphangnga hipau kümtsü ni, samono. O kümgha pesü. Homoni mo küsü. O kümla sajelo, hula pelo, sula pelo, jela pelo. O Ampeu o kümgha kapesü. Khakhes peni Oshikimthe ye. Aphangnga hipau lo, atsa ko anyali atali atolche akulche. Ghasüghave, aya shi aghau, aya kawa kibo. Atolche lo, akulche lo, tukupra shi belupsü, kükümgha alau, heshelu kithelu pelo, ipi Oshikimthe. Khoto shighi aphangnga hipau lo, küpülümi, thonhei keu, alau iqiphe tsü cheno, küpülümi, hile no lhoi peghi kemu kümtsü kungha lüpe kepu. Alhou no kimiye tsüno küpütsü penike. Ino hipau kümtsü chebe pesü otsani. Ishi, ampe 75 Jubilee. Sülemiu Jubilee hipau, ikhilunike panongu ighono shishe ime chevai. Eno panongu küpükuno shi kipe pesü vai. Ampeu hipau nono kükümgha tsü shile nani kepi, aküpülü be ani. Eno panongu no laju be pükü be püzü. Lüthü khülo, akibo khülo, aqaho khülo, akirthi laghi lo, alkha lo, sakiphe kivi lo, akai kui laghi lo, amza ghenguno keu o kümla gho pesü tsüva keno, hipau kümtsü nono ikhil tsüpüzü, isheno kükümgha tsü chile benike Oshikimthe ani. Ningu küpülümi kheje cheghi püzü ishi, ahile no aloi lo nuva keno, aloi viluva keno. Ningu no akighini hipau pesü, All Zitomi Baptist Akuko eno aphangnga hipau kümgha tsü ani ke. Panongu pelo nighi, kükümgha shilu pelo pi, akighini kimchi hipau qo pesü. Jisü jelo no apulo kükümgha khinju inkuani. Amen. Alhou no aphangnga ku hipau kümgha tsü pi. Angaghashi, Kükümgha kighini do, pe thave tsükilo kümgha keu shilupeni. Ithe number ta chela ketoi choir SPCZ, ado pesü nuntsani. Ighono akhi lo shikimthi. Püküpe püsü, püsü kete, panongu shi. Alo kipu shi, aho, butura shakatula, püsü püsü keu ighono shikimthi ani. Itehiye, ningu, Alhou shepe ighiva ke, kihu ado li tsüvene ni kimu avelo ho. Ai kini ipi akeu kikhiye, lakhi thala, aya tho hivenani, eno kini ye te huthuvenki ke. Ina shikimthi khunjani, new department la khunjani. Eno Women Executive eno taghi Jubilee Planning Board mi kümtsü na khunjani, SPK hiyam na khunjani. Kimiye kütütsü pu khu nomu aho ashekha shimu kile ye wozben shamoe. Avelo holo ye new mission secretary na kütsünke. Oye kori khuni kütsüve tsünke. Tonglo pu vükai phunda ovelenke. Tonglo no kunomu akho ashekha shimu no ove tsükeu shipe munke nongu shikimthi khunjani tsike ye. Ano shepe. Asapiu, Inoli Anishili Sümi, Director, Alo Innocent, atsato shiaye küvü totimi, Women, the Light of Their People. Easter, akekini ajo 16:18. Tipau lo shipüsü Alhou tsa pine kutanye, tighenguno, lipela naghi Alhou tsa, nono, iu kutope iqangele süchile mono, agha ki kishi pulono, tishi itaghi, nono Alhou tsa pikeu gholono ningu akini shipüsü iqange, atheye, ado pesü otsüve ani. Alhou she. Alhou she. Watch lo kanenge, onda kisa kwa yeke, kimu niri pukapsa pu, ikone shiri, Alhou she peshini shani, atsato lo süba kiu ni mechulani, Easter, akedo 2, ajo 16:18 la akeu, shiye küvü totimi. Khakeu Lhou, cheleno, ishi lo tsini pungu, anniversary, Sirimi Women Conference kuha keu la, kije na, ishi kutolo, ishi si iro iri la nge la kümtsü lau. Alhou ki kimiye, lo kimi pe thaküsü, küsaja lani. Ilo ningu lo ishi pinshani, nongu ye chule aram khakemu, amshingo. Awo, pakmo kisa pini. Ningu awo pa mehi changi to omle. Lo khu kisa pini shangi ne askin chingi tslo. Awo le, ora pamlo ri meshiri. Amshi lau iri pu ishi pe pani. Oi, sao amshi. Nyamri mende. Inji tslo ishi pe pe. Kuke na ki shile kya, ti amshi na. Ko shile kya, awo no pamlo ishi pe pani. No za ke he kumsü jini. Ampiu ye. Ijo ampiu ye. Ishi. Ighono. O kimiye keu ichulu cheni. Ighono pakta shi. Kono partial kuchou shi o kimiye cheni. Niye. Iki ighono letra kuchou. Anje bolki. Kono mo chuchi mo keu jutha. Juchu shi mo keu bolki sho itsu cheni. Ene ina kita ma Bible yana ba chu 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 ha boye cheni shi. Ikemu noye ju. O kimiye ni. Ena chukuri aki yu khupesü otsu cheni. Ina, ishi ngono kumsü jikela. Kushena. Ikju ampiu ye tishi chenge bile pene. Kumsangene ishi bi pa, paula tipkena. Amlo ime shi bangi hu, amshiri tsakhe. Ini tsipu paula ishi pe bani. Chama isa ino omla, atsala ki pinge. Kishka, kum kuma pilo. Tsakhe injini, ina kumsü keu ye. Niye ina kha pilana, i ampiu ye ala shiru cheni. Kughama pa ye iwu, achizu lukuna, ye lu cheni, pa pia cheni, shukum to lu cheni ye. Tiltik moi, ikemu pa ye, ina ku pa tsikela tiko pesina. Butter, cheese, mayo kono, chusho kemu, ku to mo mlal ku. Timo vecheo no pa shani shikum tolu calcium, iron, panaku, ayoku shakela kümtsü. Ye pa sü chenkiu. Ikemu noye le. Noye thile ke chiwi kina pa ya, ye mu shul chenye. Itiwa le. Ningu no. Kha kilo no. Age hupu, aku hupu, alo kiu vehu, mulai kha kemi shul ma sangena. Kha phila na thile kemi toi. Kum avehu kha ki kukhu, khu kepu shamoi. Shiye küvü totimi. Akiritim lakina, ishi pike. Itulanlai. Iye apple. Ipo ketana magic shipu iparanye. Akiritim lakina ishi pikene. Timi kümtsü na. Apple hipau ye, asbolo pitha kela, lakhi, kini, küthü, bidi, kümtsü na hasalani. Ikemu. Alo kütsümi akirithimi pakta kemi kina. Apple hipau alo. Apple kumo kije angela, pana likhi na, hesa leni ishi. Kuchou tsale, Silimi, hitoi, ighono, alokütsü, pakta kemi, inahu, aghi keu ghenguno ningu ishi ye, alokughono shi, ishi Alhou mlalu, alokumla la küsajelu, eno ishi ampelo sinipungu ishi, ikilu lani. Aza khuli, amlo le ighani. Lina na, hitoi alokütsümi shipu, apiti kivi sükeu, ninguno ishi tipau khati, khochulu ani. Tilki kumoke pu ninguno, ordain shivena keu Reverend Hutoli P. Achumi. Lino akighi shena, 75th anniversary tu khakighi shena ningu ishi kuholo ani. Shiye küvü totimi lakhi shiani, akigiu tsüani. Kuchou yesüla, shiye küvü totimi, kicheki pe kutomo ithulu ani. Atsa tolo süpa keu hipau ye Easter. Ningu no kani Easter pa je kikhi ye, ayipu star. Easter na ye Juda mi lakhi, pa ye atkaniu shi. Eno pa ye, ighono kugho pau timi no, ime keu tipau, chilu kela, ithi kela. Eküm kumo, inalo kumo shi wala palo tolo, kilemu tishi pipa muni. Ikemu, Easter ye, Bible na hepa keu kikilo ye, anga punun kela amuru küsü, sichekeu timi no ighono, pakta keu shiri, li ye pamla sale kena. Ipu lina, pana khatal ke, niu timi ghomuno ine ku shi tsilke pu kela shini. Tile ke pu shimu ine tileni. Israel ke ko kini, ajo churu tsuwala na churu ta chela, pijben shane. If I perish, I perish. Nisili miko, nisi miko, nisim shari kihu, alo yanma. Nisim kihu, simi kimne ranma. Momu, Easter nana, panau timi Judami. Puhavene kutakeu, kanzu puhavene kutakeu. Chilkela amlo samlo mishike toi. Nisimina ishi, atuko to hipole ono paktakeu, ine ena na tirake shi pije mogene. Ikemu nisima ko ye ICU lo ngwa ke toikeu. Tipo tukhula lo ngwa ni kihu. Amlo sani man. Amlo sari, shema niye sili mishangiu, ishi ye niye, kushi nengya, epi, kümsü lanima. Itari, aji lachi kusabin, ipo kikimelana. Aji ye, ighono lala ke pamlo save kuangu, apuno, town li pepuno ti aji mechekiu, mouse trap kusagena. Ikeu pa ya kilipenna juapu, mouse trap tipo apuno, kakipu, aza piepu, ajigani ake. Ipi kuma kutsari, tipo mlaki tulke, ajide kuta makapani. Mana kapuno, kala chu puepe au, kuto ma akala le ya gyana. Mana au kovila. Heizo, hakim piu na aji mengyu tipo mouse trap kasavai. Amlo le meshi pikemo, auye, inikem, inits mopu. Ike tinopa, ilo kushi tangina. Aji amlo ime bepu, shema yene, una, amshila pijine, ata amshila. Amshila pijala ya, amshino. Ike, tisagha kino, ighono kushin chengena, le, pavla tishipe. Nete kuma vamsa mo shipivagena, ike hu, ajeta amlo ime no, avo lo vangena. Tumsike avo no pa no, pavla pitsen ga shile. Ita avo vila, mouse trap, aji, mengi tiba kharabi, nikla thane ngai rabi, ikemo, avo ghi pavila. Nela kala chuman kena, ti mouse trap ta ki sholo kupa ban kena kena, ne kushte kena. Pavla tishi tipebe. Ajina amloksa, amlok meshiri. Tipo jina pa kila, itsuru ngwa kena ya. Asala ki, pakta kyoshi ya. Ike akila ti ampeu azano, ono, juan kena, ike ti, mouse trap kusha ka ba kyu la na. Apighi lakhi, megha kena choi. Ike apighi wa shom tsalu va puno, apighi tipau ye kamla na kela, aza no poire pu shikela, apighi no aza mighi va kena. Apu no ighi pu jupu, tishwekya, tishwekya kena. Ndaza hospital la sasu va kena. Aje akila na koi ngo puno kümtsü chejani. Ike hospital lo puno treatment lo dawai. Tipaqo shi akela ti. Apu no akile ighi pu, au kaghalve puno. Apu shi pa aza tsüne na au kaghalva kena. Au kaghalve. Ikela aza na ta sani ke hospital lo ngwa keu timi kila kori ighi putsa. La do sho sive. Timi akile ighi na putsa mo shawe ke apu ye. Shema ye amshi ke khile na. Timi gha ke ko kuno lo shi mo ke kele. Epe na amshi khile kela. Aza ye sangi alo vina nge gha shekela do shok ma, aza thiye pe. Aza thiye kele to funeral la ye. Awo he kala ti. Kisa hi mono no ni no, ishi, ve kalma sangi. Ye, pula na palong na akutla shangi na, pana vihu ke na. Pe kela, nilki nilau, irivena ni ke. Nisi mila kina, kwa ne ngono patta kyu. Aje kipi aje kuku shishi shirgala kemtsü na alo kirishi ye, pa ye simke. Aje na, akshay ka alo kirishi ane. Ike mo sim kwana na. Chepni gipni gipna gut lo vegela. Ma ye sim kwana ni me vegela. Tili hi, amlo samlo meri, ningkemtsü, tili kisaje, kikave masa kepu, shida meshi. Shemaya, ningu, kishi, alaghi jeli, kipaqo vechono, ningu ye, Sümi, shiye, küvü totimi shilengela, shiye küvü totimi shilengela, ina alaghi bidi lana, küsajin shani. Atomushi, shiye küvü totimi, mije klama ya aye kipe, in the political context. Israeli pe kulakhe do lakhi, ajo 15 la nom kulakhe la, baba ki lina tishi kulani, Shipra ngo Puah ma. Shiye küvü totimi. Shipra ngo Puah ma na. Pharaoh na aya zamla kine. Juda mi kutomo shuwa ke. Ana kitim kutomo kuko ke shawa ke. Ikemu kishi muna himoko timi la khare masakya. Pana kükümsü lakhi ke Pharaoh no. Kiptimi, Judami kije kunu kela kümtsü, kunu kavla na pichivelo, kunu pe kiptim shana pichivelo pi azam lake. Shipra ngo Puah kuma na, Alhou, gihu sümsa pu, yete, tishi moni, kuma ye tishi kümsü pe. Pharaoh no, kuke akükau kizlaghi ono, kuma ye, kusheno kuma tishi angel explanation kuma sa ke bu shile. Alhou ghoni, Alhou gihu sümsani, timi yeza lukez khoye. Komo timi yeza hipau ye atimi shamo ke pi kuma no kümsü ke. Shiye küvü totimi, Shipra ngo Puah. Kuma vechono, Ibrahim kutomo, pügha ve kepu tiqheli kaha ve, kepu shiakeu, khaphel papa ni kule jangya. Mosa ghi, kumana, pitoikeu shikeu vechono, pithimo puno, khülono, Israelimi khaphekeu. Israelimi shiye, sakhipe kivi, shilpa panang kepi, tishi kulani. Ningu, ni shiye kivi pu ghenguno. Mije klala, maye political leadership la. Ningu ghi, achivi shake sapun tono. Ikemu hi achivi kboy. Pi ithulu kumsür keu agha ye. Ye Alhou no ithanke, ami kucho ghenguno puthoguni. Pilma sane. Azala sa clean election campaign. Political field te ithulu lo kutomo shiani. Hipau issue ye. Au ku kare kyo, au kare irika. Pinji ki vihu toike. Gabang kem nam hai kyo. Ikemu. Clean election hipau ye no eleni. Ijono vote ma sanke. Ijono vote je chue. Ijono kuna achipiu kela iriki vemuna akivi kumsü shi mopu. Ite ite gomno. Nengno kitemu khathalu vekelo ye. Ningu ye, ito ye, ku pimla gani. Le, ye, mon mo ya, Alhou pro shagha ye. Totimi, Alhou gihu sümsa chekemi. Ami kuchono, niu ji mono development service nani. Momu pai kuchono, juchone tsange, niu ji msaho nani, pikeme aga ye. Kishe kendo no pa, ne, government ja ye zoku, lakha kha ke ti. Akinu shighi shiye kumo totimi, ako aho kukhula, society, in the society. Atughu Samuel, akedo 25. Abigail ani pinange. Abigail ye, pa kimna Nabal. Akimna mthapna. Momu mgomzümi walano. David no pau timpono irikelo ye. Wana mo kuki tipo tsumoke David ye. Amlo ide. Itaka upuno Nabal pe akeu. Pau no, pau alim alaga kile kipti maringela kümtsü. Kitsaga zi. Tishi akuporo shipna mo ake. Abigail na, julvepu. Pana ono. David, lakhalpu pavilo. Ya, ipo vechono no ya, akumla, loksa, shilpu, mghamo ki shilna sake. Nyimki pipi khive tsipu, kilemo. Alo no nu kishe peve kemi timi akumla ke pushile lopi. Lakhaloi, kutsaloi. As a peacemaker, a reconciler. Ako aolo, totimi no, titoi. Reconcile, peace, kumla, sagul ke bukro mo, shulani, ako kele todo nimo. Conflict situation. Ishiri nime chulva ke, konya ke lo pushile kela. Ti kemu akumna, shilkela, STH ko no, yo no, azgini shi, azu hawo no, kula kishi kumla, kuno mo sha chine, action sa chine. Ni sili mo kori, hi toi kiula, shiye kemo totimi, society la ni mamla masa ke kuto mani. Atu shiri, shiye kemo totimi, economic context la. Ina Bible la example laki laki ki lukuno, ikone iri ishi tangine, Lydia iri pilange, Acts chapter 16, Lydia ye, chimemi totimi lake. Iwo azgini shi pana akumla shipu, pana pu mulam kela ti ala ipergi pesna, paye Paul, ena ti missionary ko, apu ko Philip la kahana ke, pana pu pu pa kila no huchuke, ena pana ku lidi kishi kumla shiri kela ti ko pesina, apu ko chokhe pu pa ye. Pana mla yu ne chono Paul no ko kutomo, alu kumla Europe la, kutomo shiri pe pa ye. Akumla shimkeu ye azüke kumoi. Dignity of labor. Lakhi chulani. Entrepreneurship. Creative use of resources. Akumla lakhi ki shimi, tipoi ki, kimchi pe kilepu, tishimla ve aye, agazü kabu mo ve ki moi. Ikemu, niu auro pu shilke pu ankela shilo. Tishina ya lona kumatsü nane, ishi pe pani. Ishi ningu context hipau lo entrepreneurs, nisümi, titoi kemi kutomo, ipeghi lupeni shiani. Shiaküva totimi abdeu shiri. Spiritual leadership. Deborah. Time kaku akedo beginning of kungu. Deborah, ighono ilo chene, kughengu liye, holistic personality. Sora jeli kümtsü la, paye ishi chulani, ashküxü la, paye ishi ningu context la pina paye deputy commissioner ko toikeu le, judges epani paye, pampi kola mo puno, titoi khakra tsichekeu. An able administrator, Deborah tishi chulani. Ashiküxü lono ighono pana alokütsü shipu, Israel kutomo no kutomo no aphi lono igheno pau khakha luche. Awu küxü lo ighono tekoi keme. Cho, paye pana Alhou sasü küpütsa che, Alhou no li pütsa che, eno li no asüsa tipau pesü tipau lo piche. Pana Barak, army commander. Papuke, pavilo. Ya, Alhou no, ovilo Israel po sasü, 12000, sasü po Canaan, wo panongu Jabin. Akikau, pagola Sisera po commander anke. Alhou no toklo tsüvake ghenguno no ye. Israel po sasü no ye agishlo. Deborah no Alhou tsa mitsümishe shiri, Barak lo pitsü, mitsümishe ki kukulu, one lo. Barak ye, mo, tishikesha, none gole mo ba nyomo, le, tishi piule na shi, Deborah no, kumo shama inyolo ni kemu no na ki tivene, ishi to kulu hipau ye, totimi, ule lo wa kine, ishi pike. aghishilo ghi, Deborah hipau ye, itaghi pari aghishilo, ukeu ithulu ani. Ighono physically fit. Ipu pa ye a warrior. Kuchona aghilo kelo ye, Sisera ye, Jael, totimi, tipau lakhi no, paktsü lono hili no, tent pe, goja li kije yo toikeu le, ike tipau no hili se no, ila no ipeghe no, pa pithi vekeu victory. Ajo aje kivi tipau totimi lo ilo keu chiri, ithulu ani. Pinisha keu ye, Deborah no toi, holistic leadership aqo aholo tsulma sa keu shi ithulu ani. Shi ye küvü totimi. Deborah ye pakhila no pano khipesü pekeu. Deborah ye angu kimi lakhi shi ithulu ani ke. Pa kimi Lapidot ye. Na totimi de akilo ngo velo. Le, eya, alu sa piva sa ke taveni nokshi ta, vishlo ni shani. Pa la ka keu shi ithulu ani. Ikemu ke Lapidot ghi, Deborah ghola kükana aghishilo keu shi ghi ithulu ani. Totimi kivi, angu kivi, eno pa ye mother in Israel, title tipau ghi pa tsüpe püani. Toka jeli kümtsü lo Deborah nana hitoi sakeu shikeu ithulu ani. Shi ye küvü totimi, ningu no shilu kepu akeu. Aye kipe, gudo shi ithulu ani, maye lidi kishi gudo ghi, shilma sakeu ithulu ani, aqo aho society lo, shi aye küvü totimi shilma sakeu ithulu ani, eno, toka jeli kümtsü lo, leadership, shi ye küvü totimi shilma sakeu alaghi bana bila ni ithulu ani. Ino, ishi 75 anniversary, hipau kuwa lakeu, hipau vecheono ningu, igha kemi kümtsü lo, lakhi ishi pinshani. Ningu kümtsü shi ye küvü totimi ke. Atsa toimo pilu, ithulu, ena kirini shai. Alhou ye, ivilo kukulo panja. Ilo lo muzü süsüke, ivilo, ishi pike, silimi qo vilo pilo. Silimi qo ye, shi ye küvü totimi, kene, ipu tiye, ningu kümtsü kütütana, khamla khetsüne küvü, khamla akhi, khamla ayepu, khamla candle toi, bulb toi, ikümtsü aküvü kemu kütütana shile. Titoi, ni silimi totimi kümtsü, pütüta shela Alhou küvü shila kana. Alhou nono kile khipe ani kela, nono ku mula ani kela, nono kuna pula ani kela. Tini hi, nono ngo akeu alana Alhou jukuvu pu shitso kani. Titau, kumu kümsü mo pinamo pelo naghi, atsa hipau pesü, oklo vetsü penshani. Ina, ashakashi, ashakoshi ghi, ningu, ishi kümtsü, Tsakeghi, kümsü shipenshani, shi 75 anniversary, hipau lo ighi eno sula keu vecheono, ningu kümtsü itaghi, Sümi, kimiye khen nolo. Silimi shaghi keghenguno, Alhou shikimthi khen nolo. Kimiye chemo kepe amoe, kümsü chemo kepe amoe. Ikemu, hili ighi vekeu vecheono ningu ghi, khakta lakhi lunshani. Ahi kono ne ipempi lono, ningu kümtsü commitment lakhi qhipeni shiani. Tiye oghoi, ikemu, tsalatsa, nona kini kimiye chekemi shiaghi ye. Niye, ishi no utusüsü, Sümi ghenguno, itaghi alau shi, akirin shine, ipi titoi keu, khakta kugela commitment lakhi. Akükümsü, lana kümsü lepu, akümla lana pephe pia mona ye, te kümsü ado ke akükümsü level lakhi ngo ghanke. Ikemu decision lupu tipau ye, action lana follow shimasa keu shighi ithulu ani keu. Ina akükümsü atu hipau kisa jani. Hili ighi keu vecheono ningu kümtsü itaghi Sümi, kimiye kithen nolo. Akiniu shighi, ningu Alhou jukuvu pu shitsüni nolo. Ningu kümtsü, Alhou no ningu kümtsü shiye küvü totimi ke piva keghenguno. Alhou, no ipelo no kushi penshani kea, niye kishi o jukuvu pu shilani kea, ivilo pitsülo, ikupütsülo, pitishi, Alhou vilo pinishani. Toka jeli kümtsü na kive na kithu. Alhou suma kum sum shikum shimla. Ena ni sakelu pana küthü na peke. Alhou na kishi. Pana khila. Kama tsü pana khakhe tsükela. Ishina chulani. Alhou, sü na khumokeu, Alhou sümokeu küxü ye, kum shimla ke chighenguno. Ningu ye, pukaputsa na God fearing woman, pukaputsa na tishin kepi, aki shipilani. Ningkümtsü, atlaki ani timena, atsü pishpan shani. Ningu no, hili 75 anniversary la, ighena sülaki wauno, shikimthi kipesü alo tsüma sani, shikimthi kipesü alo tsüni, tipaqo no. Ishi, ili, ishi ye küvü totimi, epakeu, eno no, eno ni ye, Alhou no, ningu ye pau, aküvü totimi ke pivakeu. Alhou, ku khemla no ipela naghi, aküvü ipo ye püvü peni shangela. Ikuputsu ivla pitsülopi, sülimi kümtsü pela naghi tishi, alo vla, alo shikimthi tsüghi tishi, akeng shipeni shani. Gholono, ningkümtsü itaghi, commitment lakhi qini shani, tiye oghoi, ikemu, kilemu irikuno, nakhoi, ovekeu shipeni shamoe. Omlo kakümsü lono ku kümsangela, tipau khatha lakhi lono, opelo naghi, inikhono, ovekeu shipeni shani. Akeng kimji pana küthü amlo lo khana ningkümtsü akhoshi akeng shena iwalana amen shini. Aloshe, aloshe, aloshe. Hallelujah, hallelujah. Chani. Oh, hallelujah, Ampeu, nona kimepu, shiye küvü totimi, ipakeu, ataipo ipela na ve hili ehana kisa jere na pilpeke, oh, shikimthi vai. Ilongla pani, Ampeu Jisü. Komo chumokeu, kutli shikuli ke aga ye, komo kümtsü nona kimena ke, ani ene hili ye, Ampeu Jisü. Azana ko, ni silimi, kije ba gela kümtsü, nona kimena ke masulo. Ku kola namu, oko kümgha tibo, bench bebe kevilo. Ampeu ikemu, nona kümgha ne kiva ke, nona kümgha ani ke, no shikimi chani. Oko kümgha tibo, mire no bo ke, mi shelu pelo. E Ampeu Jisü, ye ningkümtsü, ningkümtsü, nona piva ke nye, shi ye küvü totimi ke, pekemu tipau ye, aküvü tipau ye, kütüta, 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 ketsüne toi, ayepu toi, candle toi, kütüta piva ke, tighamura Ampeu Jisü, ningkümtsü pütüta shemzüla, pütüta na, kiu shilma sa kela shena, tipau vechono, oju küvü pu shilula, shi ye küvü totimi shilpelo, political context laghi shilupelo, Ampeu Jisü. Nona kimiye pu, ningu lidi kishila, economic context la, maye, ningu ako aholo, as reconcilers, as peacemakers, nona kimiye pu ningu pelana ghi tuto, oju küvü pu shilupeni ke, Deborah na toi, Ampeu, ningu pelana ghi, sakipe kidi shilupelo. Hallelujah, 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 Ampeu Jisü. O shikimthi ke, kuvengu. O wi ke mo ke kükümgha kikimiye, nona ni lo pe phetsü ke, nona ni sülimi kümtsü ke, ni sülimi kimetsü ke, o shikimthi ane, eno ni pelo naghi, ni kümtsü, shiye küvü totimi, ke piva kihu ni pelo na pütüta khemlana, o shikimthi pu ye pulo na khükemi totimi shulpelo, Azala ipo vechono, o kükümgha, itaghi alau, ni sülimi po shokopu tsüpeni ke, no khinju ane, Ampeu Jisü, alaghi kakhetsü, Ampeu no alaghi kichetsü, eno, oghoplo no khükemi shulpeniu. Ongemi the, okuka okumto no ningkümtsü gholo ngotsü, ninno, aki aibo khive no ve pinamu tamo no ningkümtsü pütsa tsalo ne, aki ni ojo no hil kumkomo ke dolo, nona ningkümtsü sacho shi tsüpeni ke, Apu, Anu, Aghungu Kimitheu jelo no, ini kuani. Amen. Aloshe. Kümtsü lau tuma keu shilpeni.